Tanemmirt a Racid, awal ɣur-k. Tanemmirt. Azul fell-awen. Atan nesɛa cwiya n zzher d iṭij. Sliɣ deg tmurt yekkat wedfel. Ddunit tettneqlab, teẓram, s yeqqar akken Sliman Ɛazem, tḥewwel deg uɣrum. Azekka. Akka. Yenna-yak Dda Lḥusin, meslayeɣ-d ɣef la maison d'édition, axxam-agi usizreg. Nekk yiwen n lweqt akken i yekcem-iyi uɣilif, amek yeɛni nekkni, jeddi-tneɣ amenzu akk i d-isnulfan taktubt, le premier roman, ixdem-it-id yiwen umaziɣ, qqaren-as Apulée de Madaure. Amek yeɛni agdud akka am nekkni, jeddi-tneɣ isnulfa-d i umaḍal akken ma tella akk, i l'humanité, isnulfa-d un roman, amek ay yettwaxdam uroman, amek ay yaru, s deg lweqt n papyrus, et cetera. Nekkni ass-agi nuɣal ur s-nefki ara lqima i tektabt. Muqlet, yeɛni ma tmuqleḍ akka f sawen lejdud-nneɣ, ad testeqsiḍ iman-ik, ad s-tiniḍ, yeɛni nekkini tura, ma d zerriɛa frurxeɣ deg wagi neɣ wissen ansi d-kkiɣ. Ad k-ikcem ccek, ad s-tiniḍ waqila ur yuklaleɣ ara ad sɛuɣ imezwura-inu akka am wigad-agi. Mi ara tesmuzgteḍ akkagi, widak, neɣ ad teɣreḍ, ad tkecmeḍ akka, ad teɣreḍ l'archéologie préhistorique, ad teɣreḍ l'anthropologie, ad teɣreḍ les premiers inventeurs du monde, akka, ad k-inin belli yiwen deg lejdud-ik zik-nni yeḥkem deg tmurt n Ferɛun, yesnulfa-d le calendrier, amek ad tḥesbeḍ zzman, amek ad tḥesbeḍ akud. Amek d jeddi i d-yesnulfan le calendrier, janvier, février, mars, akkit, les minutes, les secondes, les heures. D netta, d ṣṣeḥ. Umbeɛd wwin-d le calendrier-nni, ɛawden-as les Romains, le calendrier julien, umbeɛd yuɣal iqeɛɛed-it Grégoire, yuɣal, ass-agi tura d win i ɣ-d-ileḥqen neḥseb s-yes, calendrier solaire. Mbeɛd ad tɣizeḍ, ad tɣizeḍ, mačči d yiwet. Mbeɛd ad testeqsiḍ, ad s-tiniḍ wigad-agi d-yusan akka ar Marikan, 1492. Yiwen qqaren-as Christophe Colomb. Amek i d-yusa? S lɛum? Xaṭi, deg lbabur. Anwa i s-ixedmen lbabur-nni? D yiwen uqbayli. Amek? D yiwen, tlata watmaten, les frères Pinson. D l'Occident i t-id-yennan, mačči nekk i t-id-yesnulfan. Ihi, safi, igad-nneɣ kkin deg la découverte de l'Amérique, kkin. Ɣiz-d, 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 mačči d yiwet. Alamma yezzi leɛqel-ik. Mbeɛd, ad s-tiniḍ amek, yeɛni, wellah ar waqila muklaleɣ ad sɛuɣ lejdud iwaɣezniwen akka am wigad-agi. Safi, nekki wexxreɣ, j'ai décliné, j'ai périclité, j'ai diminué. Mbeɛd ad tmuqleḍ akka ar tewwurt, ad tafeḍ yiwen yejba-d syin, qqaren-as nnger. Yesseqrab-d akka, ad aɣ-issenger taqbaylit. Yekcem-aɣ-d nnger s axxam, ur d-neggar ara s lexbar. Amek akka? Amek i d nnger? Nnger ma nekkini ttmeslayeɣ s teqbaylit, mmi daxel deg uxxam-iw, daxel texxamt-iw, deg wusu-inu, yettmeslay s trumit, neɣ s tegnizit, neɣ s tṭalyanit. Ad t-iɛin Rebbi, ad d-imeslay akk. Lameɛna tinna n tyemmat i d tamenzut. Ama mmi ur yeḥfiḍ ara taqbaylit, ur yelmid ara taqbaylit, mačči taqbaylit tameslayt kan, taqbaylit tikli, taqbaylit tamuɣli, taqbaylit amek ara iqabel tagmat, amek ara yerfed, amek ara iɛiwen, amek ara yefreq, le partage, le don, le don de soi, l'humanité, la protection, amek ara iḥareb ɣef tala, amek ara iḥareb ɣef useklu, ɣef ttejra, amek ara iḥareb ɣef taddart, amek ara iḥareb ur yettewsax ara, d tagi akk i d taqbaylit. C'est un mode de vie, d tamɛict. Ma mmi ur s-tettḥefḍ ara tigi, nekki ruḥeɣ, netta ur yeṭṭif ula deg yiwet, ala xaṭer widak nniḍen ur t-id-ɛeqqlen ara d ayla-nsen. Akken yebɣu yili yissin tagnizit, ur yettili wara d aglizi. Akken yebɣu yissin tarumit, ur yettili wara d arumi. Akken yebɣu yissin taɛrabt, ur yettili wara d aɛrab. D aqbayli, ad iteddu, ad yettaǧǧa timiqwa n zzit ar deffir. Zzit uzemmur. Donc, nekkni, d lwaǧeb-nneɣ ad s-nṣeḥ. Umbeɛd, yewweḍ-iyi-d yiwen n lweqt, ay tura nniɣ-as taqbaylit-agi akka i tella akka d timawit akka oral. Balak atan tettruḥu, tettenqas, ur nezmir ara ad nkafeḥ akka deg taɛrabt-agi, ilaq ad naru. Mačči d nekk i tt-id-yennan kan. Déjà en 1897, yiwen d'origine berbère d aqbayli, yuɣal c'est un arabophone yettɛici deg la ville, Belqasem Ben Sdira, ixdem-d yiwen umawal, yettaru taqbaylit. Mbeɛd itbeɛ-it-id Bulifa. Mbeɛd tebɛen-d Muḥend Saɛid Leccani, Faḍma Manṣur, tebɛen-d akkit, ttarun. Mlan-aɣ-d abrid, ceɛlen-aɣ-d tafat, nnan-d belli tira d tagi i d azekka-nneɣ. Ma ur nuri wara, ilaq-as ad naru taqbaylit-nneɣ, muc ad temmet. On doit commencer à écrire. Alors, nekkini tebɛeɣ abrid-agi. Mbeɛd yella yiwen d ameqqran akkit gar imeqqranen, Dda Lmulud, ad t-yerḥem Rebbi, iɛdel-aɣ-d akkit tajerrumt, iɛdel-aɣ-d abrid. Yeɛni ur tufiḍ, xedmen-d akkit. Nekkni tura, ma ihwa-yawen, ad ncemmer kan i lekmam, ad nruḥ ad neɛrek. Ad neɛrek, ad negg, ad nsew. Ur d-iqqim ara ad neftel, ad nexdem. Ur d-iqqim ara, yeɛni, nekkni tura ad d-isnulfun amek ara nexdem, amek akken. Xaṭi, fkan-aɣ-d amek akken. Ur d-iqqim ara. Kker kan ay amdan ad tḥergseḍ, ad tcuddeḍ arkasen-ik, tkecmeḍ ar wennar. Ihi, nniɣ-as nekki tura ad xedmeɣ, ttaruɣ akka deg tiktabin, am tagi suffɣeɣ-tt-id deg Fransa, deg l'Harmattan, tayeḍ suffɣeɣ-tt-id ar wayeḍ, tayeḍ suffɣeɣ-tt-id ar wayeḍ. Mbeɛd nniɣ-as, a lukan nekki tura ad xedmeɣ axxam, deg-s ad d-suffɣeɣ ayen i d-xedmeɣ nekki, deg-s daɣen ad sen-fkeɣ afus i win yebɣan ad d-yaru. D acu, sɛiɣ yiwen ccerṭ nekki, axxam-agi usizreg i d-xedmeɣ akka, la maison d'édition-agi i d-xedmeɣ, xedmeɣ-tt-id, c'est une maison militante. C'est-à-dire, mačči bac ad xedmeɣ idrimen neɣ ad rebḥeɣ iṣurdiyen. Au contraire, ḥaca lexsara, ar ass-a ala ayen xesreɣ. Deg lweqt d tazzla, d acu ḍemɛeɣ akka ar zdat, ala xaṭer greɣ tura waḥed 10 ilmeẓyen, bdan ttarun, fkiɣ-asen d acu ara arun. Yal yiwen ad d-yaru tigemmi d umezruy n taddart-is. La mémoire villageoise. Ccfawa n taddart. Iwakken ur tettmettat ara teqbaylit. Matalan, ad neddem taddart n Tqerbuzt, yella yiwen yettaru tura dinna, yettheggi-d, anisi ad d-tekka Tqerbuzt. D'abord, la toponymie, isem, l'onomastique, les noms qui sont distribués akkit dinna, d acu-ten ismawen-agi? La toponymie régionale, iḥerqanen akkit, wagi isem-is Bu Waklan, wagi isem-is anda tella, akka, imusan ar ccerq, yesɛa ismawen, ayen yellan ar lɣerb, yesɛa ismawen, yiwen yiɣzer, yesɛa isem, taɛrurt-agi tesɛa isem. Ad d-nnadiḍ akk la toponymie. Umbeɛd aniwa wagi i d-yusan d amenzu, yebna axxam deg umkan-agi. Alammi yessefrurex, yuɣal yessefti, yesɛa dinna, yebna taddart, tebna taddart. Iḥeqqa, ma ulac aman, ulac taddart. Anwa i d-iwwin tala? Anwa i ixedmen aman d amezwaru? D aẓeṭṭa, de fil en aiguille, akken i qqaren s trumit, ḥda weḥda, ḥda weḥda, am yildi, ad teẓḍeḍ ildi s wusran, tizikert, kada, mbeɛd ad txedmeḍ aḍellaɛ, neɣ ad txedmeḍ aqeffu, i s-qqaren deg Bgayet, tu vas faire un panier. Mais bac ad teẓḍeḍ akkenni, donc de fil en aiguille. Alors, lɛebd-agi ad iseqsi, donc une petite feuille de route, ad ixdem. Taddart-nni ma tesɛa irgazen d tlawin mechuren i d-ixedmen i taddart, ilaq ad d-ddun deg tektabt-agi. Ma sɛan une architecture particulière, ad d-ddu. Ma sɛan lmakla spéciale deg umkan-nni, ilaq ad d-ddu. Ad d-ijmeɛ akk l'identité, ayen yellan akk l'identité n taddart-nni, ad t-id-ijmeɛ deg tektabt, ad s-nsemmi une monographie villageoise. C'est la mémoire du village. Asmi ara ifak, ad t-id-nessufeɣ, ad nruḥ ar taddart-nni, ad nexdem un café littéraire, ad t-nezzenz i yat taddart. Yal yiwen ad t-yawi, ad t-yesɛu deg uxxam-is, d agerruj deg uxxam-is. Première édition. Mbeɛd ad inṭeq yiwen dihna, café littéraire, ad yini tettum Dda Belqasem yexdem la deuxième guerre mondiale, ur t-id-tseddam ara dinna. Ah oui, ad nexdem une deuxième, ah oui, efk-aɣ-d les informations. Ad nernu daɣen, ad nejmeɛ, ad nelqeḍ, ad necru, ad nejmeɛ daɣen tirect tmusniwin. Ad t-id-nernu, on va enrichir le livre-nni. Mbeɛd, une année, 2 ans après, nexdem deuxième édition. Ad nuɣal daɣen. Kan akken, alamma on a cerné la mémoire villageoise. Alors imaginez, fermez les yeux, imaginez 4500 villages en Kabylie, yal yiwen ad yesɛu attaftar-ines, anida i tella, i yella umezruy, anda tella tgemmi, anda tella ccfawat n taddart, anda llan yergazen d tlawin, anda yella l'architecture, anda yella kullec, dinna taddart-nni. Azekka, les universitaires sɛan un matériau de travail pour écrire l'histoire de la Kabylie. Ils auront le matériau. Sɛan, ur yezmir ad yerwel, ata tesɛiḍ. D acu i tettnadiḍ? Amek, la période turque, ata, tiens, tel village, At Mlikec, par exemple, la période turque, ils se sont mobilisés, xedmen akka, xedmen akka, xedmen akka. Tettnadiḍ Faḍma n Sumer, ruḥ, atan deg umkan flan, kada, kada. Donc, tu auras toujours un matériau pour travailler et pour produire. Et d tagi d l'ambition i s-ixedmeɣ une maison d'édition. Pour ça que tura seqsayen-iyi-d deg tmurt, ttlaɛin-iyi-d, a Dda Racid, ma ay d-tessufɣeḍ ungal-agi? Nniɣ-as, ur sɛiɣ ara nekki, aql-i deg l'urgence, ama deg les urgences, les hôpitaux. Ad d-yas yiwen en urgence, les hôpitaux, netta d aqerruy-is kan i t-iqerḥen. Yusa-d yiwen nniḍen meskin, il a besoin d'une opération. Winna yesɛan akk l'opération, yezwir. Nniɣ-as, nekkni aql-aɣ taqbaylit, aql-aɣ deg l'urgence. Akken i neqqar, akken i taqbaylit teṭṭef s waddud. C'est au dernier moment, c'est les contractions. Ma ur nqubel ara ayen ad d-aru akkenni, ur s-negzim ara timiṭ, ad aɣ-iffeɣ afus, mačči nneɣ. Donc il faut qu'on maîtrise réellement, nẓer d acu i nebɣa, d acu i nxeddem. Donc ayen yellan, gal c'est un roman, d ammud isefra, mačči ur yesɛi ara lqima. Yesɛa lqima tameqqrant, mi llan widak nniḍen i ixedmen ccɣel-agi. Nekk i xeddmeɣ ccfawat n tudrin. Les monographies villageoises, win i tessnem, tellam akka dagi, matalan tessnem yiwen deg taddart-nwen, il peut prendre en charge, ad awen-d-ǧǧeɣ les coordonnées, il prend attache didi, ad s-d-mleɣ d acu ay yexdem. Amek ad ijmeɛ la récolte de l'information, la systématisation de l'écriture, ad s-xedmeɣ nekk la correction, ad t-weǧheɣ, ad nettemlili, kada, ad ifak, ad s-d-nessufeɣ taktubt-ines. Et on a innové, nessufeɣ-d yiwet ṭṭariqa, le livre-nni yellan dihin sur Rahmani Sliman. Alors, Rahmani Sliman, c'est un géant, ur t-ssinen ara Leqbayel. C'est un docteur trilingue en berbère, en arabe et en français. D baba-s n Rahmani Abdelkader qui a créé l'Académie berbère avec Taous Amrouche et Saïd Mohamed Arab. Rahmani Abdelkader, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, condamné à mort, ar ass-a, il est toujours condamné à mort, netta yemmut. Voilà, c'est comme ça, il est condamné à mort par Boumediene pour avoir créé l'Académie berbère. Deg wass-nni ur yezmir ad yekcem s tmurt-is. D'ailleurs, yemmut, il a laissé un testament, wagi, bac ad tɛelmem, Rahmani Abdelkader, acu i wen-d-yeqqar a Leqbayel? Yenna-yawen, nekki ur ttamneɣ ara, je suis agnostique. Il a donné son corps à la science. Umbeɛd les cendres-ines, sserɣen lǧetta-s, les cendres-ines jemɛen-ten dans une urne. D acu i yeḍmeɛ? Yenna-yak, iɣiɣden-agi-inu, awah a Rebbi, ad ten-tzerɛem deg lebḥer n Cap Awqas. Netta d mmi-s n Cap Awqas. Alors, en attendant, d acu i nexdem? Nexdem-as tanṭelt symbolique. Nenṭel-it deg tmurt, netta ulac. Nuli ar taddart-is, ar uxxam-is d axrib. Nenṭel-it, d acu i nenṭel? Newwi-d les jeunes, une guitare, les poèmes, neɣra-d les textes, parce qu'il a écrit beaucoup, neɣra-d d acu i d-yeɣra akka, Ɛmi Lḥusin, neɣra-d quelques textes n Ṛeḥmani Ɛebdelqader, nexdem-d les oraisons, nehder-d akk akken ma nella, newwi-as-d des partitions n Igerbucen, on a dit en guitare, nexdem-as-d de la poésie, nemlal akk dinna, nṣubb-d d akessar-nni, nufa-d yiwen ihegga-aɣ-d lqahwa, yiwen uxxam akkenni, ihegga-d lqahwa, neswa lqahwa, nruḥ-d, on l'a enterré symboliquement. Alors, je vais profiter de l'occasion parce qu'on a discuté nekk d Rachid Begnan. Mada bina, mada bikum, yeɛni l'idée-agi, tikti-agi ilaq ad tezreɛ deg tmurt n Leqbayel. Aṭas i ɣ-immuten d iɣriben, ilaq ad ten-nenṭel deg tmurt symboliquement, pour se réapproprier leur mémoire et le lien à la terre natale. Yemmut-aɣ Dda Sliman, yemmut Ccix Lḥesnawi, temmut Ḥnifa, yemmut Ɛebdelqader Fetḥi, yemmut Ɛemmar Lwertilani, mačči d yiwen, nezmer ad d-fkeɣ la liste-agi, ad icab bnadem. Mmuten-aɣ akk, yernu d inaẓuren, c'est des artistes. Comme par hasard, toujours l'artiste est condamné à mourir en exil. Aṭas i ɣ-immuten deg berra, on va réapproprier leur mémoire, ad nexdem des enterrements symboliques, yal yiwen deg taddart-is, un groupe akkagi ad iruḥ ar taddart, ad yenṭel deg umkan-is, deg uxxam-is, neɣ kra, on va lire, am Dda Sliman, matalan, ad taweḍ ar dinna, ad d-ɣreḍ tinna aɣrib d aberrani, ad d-ɣenniḍ kra les parties, une petite partition akkagina, ad nsew lqahwa, ad nemmekti Dda Sliman, ad nehder acu i d-iǧǧa Dda Sliman, on va faire un petit prospectus, on va le distribuer, ata amek i d-tuɣal teqbaylit. On peut même écouter une cassette-ines, anda i d-yettmeslay s teqbaylit. Dda Sliman, c'est le père du théâtre moderne kabyle. Aṭas ur yeẓrin ara, qqaren-ak Muḥya, s lɛezz u lḥerma, Muḥya, c'est un grand. Mais le théâtre kabyle, A Madame encore à boire, c'est une pièce de théâtre. Ma A Madame encore à boire, qmec kan allen-ik ad teẓreḍ le théâtre, tu as pas besoin de. Donc, Dda Sliman, c'est un géant, il faut se réapproprier. Ccix Lḥesnawi, meskin, daɣen, yemmut sur une île, nouvelle, La Réunion. Voilà, La Réunion. Wayeḍ, wayeḍ, il y a des gens, ur ten-nessin ara akk, Ɛebdelqader Fetḥi-agi, c'est un géant. Ɛmer Lwertilani, Ḥnifa, ad tt-yerḥem Rebbi, mačči d yiwen. Wigad-agi akk, lukan yal taddart, elle va se réapproprier sa mémoire. Atan déjà, nous avons arraché un petit pan de notre identité, nerra-t-id ar taddart. Xaṭer taddart ur tesɛi ara une identité-ines particulière, yettsemma taddart temmut. Teẓram tamurt n Leqbayel tḍiq, am teɣrast. Yal tafsut kan ini tessufeɣ. Tessufeɣ igelfan. Yernu a wen-d-iniɣ tagi, taɣrast. Mara nekkini xeddmeɣ tament, ad xedmeɣ la publicité, anda ad zzenzeɣ tament. Tament, taɣrast ma d-taweḍ le mois d'avril, ini tessufeɣ aglaf. Aṭas ur yeẓrin ara anwa aglaf i yetteffɣen. Ad d-iffeɣ uglaf. Ad yeǧǧ yiwen uglaf nniḍen daxel. Aniwa aglaf i yetteffɣen? Ad teffeɣ tyemmat tamezwarut. Agellid amezwaru i yettawin tizizwa i yessnen akk le savoir-faire, d win i yetteffɣen. Yettaǧǧa les jeunes, yettaǧǧa-yasen axxam. Donc, à cette image-là, quand on l'applique à la Kabylie, anwa i yettruḥun deg la Kabylie? Irgazen yeqwan akk zemren ssnen, d nutni i irewlen deg tmurt n Leqbayel. Mačči rewlen, ur qbilen ara ddel, ur qbilen ara ṭṭiq. Umbeɛd ad yessakrifyi iman-is akkin, wala ad ǧǧeɣ listeɛ i gma-yagi meskin ur yezmir ara, nekkini zemreɣ ad ḍebbreɣ aqerruy-iw, ini iruḥ. Ttawin-d yid-sen timusniwin. Timusniwin imi ur d-ttuɣalen ara. Ulac wa tent-ileqqmen i yilmeẓyen. Ad yeqqim le terrain vide. Ini leqqmen-asen taɛrabt. Setta merbuṭa. Rbeṭ-it armi ur tettɛawad ad d-teḥlu. Voilà. Alors, je reviens donc à Slimane Rahmani. Je voulais dire une chose pour la maison d'édition, pour clore, démarrer asarag-agi. Le livre n Slimane Rahmani, il a été payé par le village sous forme de souscription. C'est-à-dire, yenza qbel ad d-iffeɣ. Widak-nni i t-id-iketben, Ɛmara Ɛebderreḥman, d Mejdub Naṣer. Mejdub Naṣer, c'est un professeur d'université deg tmaziɣt. Ɛmara Ɛebderreḥman, c'est un docteur en énergie nucléaire. Atan dinna yettɛici gdat. D'ailleurs, c'est le seul chrétien de la région. C'est un chrétien, ça le regarde, évidemment. Il a raison d'être chrétien. Comme un autre a raison d'être agnostique, un autre musulman. Tamurt n Leqbayel, d taddart n jmaɛ liman. C'est l'ensemble de toutes les croyances dans la tolérance la plus absolue, la diversité, et on n'est pas prêt, on n'est pas prêt de céder à la pensée unique, ni au parti unique, ni à la voix unique, ni à l'udebbuz unique. Même yiwet-ik-id yiwen, mais xir-ik-id yiwet, aṭas i d-bzan, tu vas choisir. Tu vas choisir. Donc, on est une société tolérante, on a toujours été comme ça. Et ass-agi, on n'accepte pas, sous les coups du gouvernement-agi, lḥukm-agi, adabu-agi-nneɣ amesbaṭli, tuɣal teẓẓa, yeẓẓa yidles-nni l'unicité. Yuɣal am akken ad d-yekker kan yiwen akken kečč ur tessineḍ cay d nekk. Yettu belli balak deg-k i d-ifrurex. Tu prends un parti politique, ifrurex deg yiwen, mbeɛd azekka ad t-inker, c'est un parricide. Yenɣa baba-s, c'est-à-dire ur yeqbil ara belli baba-s ad yili. Bon, tout ça, c'est autre chose. Donc, amek i nexdem? Slimane Rahmani, dewren-d les deux auteurs-agi, dewren-d akk almi d Bgayet. Ils ont vu tout le monde, nnan-as, voilà, atan ad nexdem taktubt. Ils ont fait un petit prospectus, une petite introduction, akka, ferqen-tt akkit, argaz-agi-nneɣ, c'est la mémoire de Cap Aokas, il a écrit quelque chose d'extraordinaire sur les coutumes de Cap Aokas. Nebɣa ad t-id-nessekfel, ad yidir gar-aneɣ, d acu i tzemreḍ ad d-tefkeḍ? Wa as-yenna ad k-fkeɣ melyun, wa yenna-as ad k-fkeɣ 100000, wa yenna xaṭi ur yi-d-ttak ara, acḥal ad taɣeḍ tektabin? As-ini kan marki xemsa. Ax idrimen, keččini 10, yiwen snat, yiwen yiwet, yiwet. Ils ont réuni la somme, ruḥen-d ar ɣur-i, nniɣ-asen qu'est-ce que je peux vous faire? Je vais vous faire le travail éditorial gratuitement sɣur-i. Ad wen-xedmeɣ la correction, la mise en page, la préparation, ad ken-awiɣ deg ufus ar l'imprimeur, on va choisir un imprimeur, ad d-nessufeɣ le tirage-nni i d-ixeddem, tirage minimum 1000 exemplaires, ad ten-tawim did-wen, xellṣet, tawim-tent did-wen. C'est ce qui s'est passé. Et ils ont commencé à le vendre, les souscripteurs-nni wwin-asen akk tiktubin-nsen. Umbeɛd, on a fait un café littéraire, nejmeɛ-d akk taddart, usan-d ar dinna, nehder ɣef urgaz-nni. Anwa i d Reḥmani Sliman, wa yerna-d les histoires. Umbeɛd neffeɣ, nekcem ar l'histoire n taddart. D acu i d Kap Awqas, anwi d wigi, anwi d adrum-agi, anwi d wihen, d acu, ansi d-kkant les limites, d acu, amek akka l'histoire-agi n lebḥer. Dinna i d-yenṭeq yiwen umɣar, yenna-k Aweqqas-agi, c'est le dieu des océans, deg tmaziɣt. Donc, la divinité qui protège la mer, isem-is Aweqqas. C'est de là qu'est venu le nom Aweqqas. Je ferme cette parenthèse, c'est bon. À propos de la maison d'édition. Tura ad nuɣal ar usarag-agi. Asarag-agi, deg tazwara, nenwa nehder, ad nemmeslay ɣef uzemmur deg tmurt n Leqbayel. Umbeɛd nniɣ-as ad t-id-yawi umeddaḥ deg teqsiṭ akkagi, en marge kan akka, parce que yella wayen yugaren aya. Nniɣ-as ad iṭṭef Rebbi ayen yugaren aya. Nekkni ad nehder ɣef teqbaylit. Nehder ɣef teqbaylit, i wacu? Xaṭer taqbaylit, ass-a, tuḍen, tehlek. Yewweḍ-aɣ-d, akken yeqqar Lwennas, ad t-irḥem Rebbi, ifetk-id zzhir ar tudrin-nneɣ. Yekcem-aɣ-d lehlak ar umnar, yebɣa ad aɣ-ineɣ taqbaylit. Alors ass-a, ilaq-aɣ ad nekker, ad nexdem amek taqbaylit-agi ur tettmettat ara. Ad nemseqsi, anida i d-teggra teqbaylit ass-agi? Anda i d-teggra? Yeɛni, dans quel espace anda i tella tura teqbaylit? Est-ce que deg Tizi Uzzu, deg Bgayet, di Lbwira, di idurar i tella teqbaylit? Neɣ tella teqbaylit anda nniḍen? Dagi, nekkini, je propose un concept d ajdid, le territoire linguistique. La Kabylie n'est pas un territoire géographique, n'est pas encore une nation avec des frontières, et cetera. C'est un territoire linguistique. Ma telliḍ deg Tyaret, daxel deg uxxam-ik theddreḍ taqbaylit, tu es en Kabylie. Si tu es au plein cœur de Tizi Ouzou et tu parles s taɛrabt, tu n'es pas en Kabylie. C'est ça mon idée. C'est pour ça que ferḥeɣ mliḥ imi d-usiɣ ar dagi à Montréal, ur skiddibeɣ ara fell-awen. Montréal, Ottawa, Québec, ufiɣ-d deux catégories. Ufiɣ-d widak iheddren taqbaylit deg uxxam, sselmaden taqbaylit i warraw-nsen, ttḥettimen-ten. Iḥekku-yi-d yiwen, yenna-k ad d-ikcem mi d-ihedder s trumit, yenna-k qqareɣ-as ur fhimeɣ ara, amek akken kan? Amek? J'ai été là-bas, j'ai vu Marcel. Non, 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 amek akken, ɛawed-it kan, ruḥeɣ, akka. Ah, tura fehmeɣ, ɛawed. Eh ben, nekk nruḥ, on a été, nekk d tmeṭṭut-iw, invités chez deux familles, ufiɣ-ten akka. Arraw-nsen sqebquben deg teqbaylit. Ufiɣ yiwet, j'étais aux anges, tettɣenni A yemma ṣber ur ttru, s upiano, nettmeslay s teqbaylit, c'est la famille Balit, d'origine ils sont d'Amalu, tmurt, la vallée de la Souma. Arraw-is, yelli-s-agi tamecṭuḥt, tamecṭuḥt akk xlaṣ, mi tagi tesɛa waḥed 8 ans, thedder did-neɣ, teqqim did-neɣ, thedder s teqbaylit. Nhedder ɣef učči, nhedder akken nettmeslay akka gar-aneɣ, ulac akk aṛumi, ameslay n tṛumit ur t-id-nesseddaw ara. Neẓra yiwet n lfamilya nniḍen, kif kif. Mais ruḥeɣ ɣer lfamilyat nniḍen, ad wen-t-id-iniɣ, ilaq ad tɛelmem, wigad qui se donnent bonne conscience. Ruḥ a Masinisa. A Masinisa isem-is, nniɣ-as waqila Masinisa-agi, c'est une vitrine kan. Nṭeq kan a Masinisa s teqbaylit. Oui, bonjour. Ah bon, mazal mačči d taqbaylit tagi. Safi, nniɣ-as tɛellaẓ-d kan Masinisa Jugurta bac ad tqerrɛeḍ akkin a tiṭ. Belli kat arraw-ik, ils s'achètent bonne conscience. Et ils sont nombreux. Alors, mes amis, je ne sais pas pour quelle raison, peut-être que lḥal i ten-iḥettmen akka, mais win ikecmen deg tagi, c'est-à-dire la rupture de la transmission. Ma tgezmeḍ rrebg, ma tgezmeḍ ccedd gar tyemmat d mmi-s, gar baba-s d mmi-s, gar yemma-s d yelli-s, ulac taqbaylit gar-asen, atan d kečč ucfu, d kečč i ineqqen taqbaylit. Mačči d ḥedd nniḍen, mačči d Bouteflika, mačči d Qasi Tizi Uzzu, d kečč. C'est toi qui tue le Kabyle. En plus de ça, il y a comme une démagogie, une petite hypocrisie derrière, on se cache. Gala kini arraw-iw, isem-is Gaya, ah, très bien, mais bon, est-ce que Gaya-agi yettmeslay, yessen d acu i d aḥeddur, yessen d acu i d aɣrum, d acu i d aɣrum d zzit, d acu i d aɛrak, d acu, ur yessin ara. Ala, c'est la modernité. Oui, modernité. Taqbaylit, ɛni d tamɣart taneɛkakuft, tezmer ad tili moderne? Taqbaylit d tilemẓit, tezmer ad tezdi lqedd-is, anda tedda d tameslayt, u labas. Ilaq kan ad tamneḍ belli tesɛa afud i s ara tnaḍeḥ gar tmeslayin nniḍen. Akka ihi ad nemseqsi, anida d-teggra teqbaylit? D acu i d-yeqqimen daxel teqbaylit? Donc l'espace, tura le contenu. Mbeɛd ma ad nini d acu i d-yeqqimen deg teqbaylit, ameslay-agi i d-yeqqimen, lmeɛna-s yella wayen iruḥen. Ilaq ad nissin d acu i ɣ-iruḥen. Deg wayen i ɣ-iruḥen, nezmer ad d-nerr kra neɣ dayen iruḥ? Ma nezmer ad d-nerr kra, ilaq ad nexdem, ad nenǧer, ad nerẓ asalu, amek ara nruḥ ad d-nejbed ayen i mazal akkenni. On doit faire ce qu'on appelle l'identification, processus d'identification. On identifie, mbeɛd on passe à la sauvegarde. Dans l'identification, il y a la prospection, le contact, et cetera. Je vous apprends rien, tagi tafem deg les sciences. Donc, d acu i d-yeqqimen deg teqbaylit? D acu i nezmer ad t-nexdem bac ayen i d-yeqqimen akken ur yettmettat ara? Deg wayen yemmuten akken i nenwa yemmut, ma nezmer ad nruḥ ad d-nessekfel. Akken i s-yenna akken, ad nruḥ ɣer iẓekwan ad d-nessekfel. Ad d-nessekfel taqbaylit. Ad naf ayaziḍ, i s-yenna Sliman Ɛazem, seqsaɣ wid yemmuten, nnan-iyi-d yekker lḥir f widak yeḥyan. Donc, widak yemmuten atan ṭṭalayen-aɣ-d, fehmeḍ? Alors, ur nemmut ara. Mazal ur nemmut ara, mazal nesɛa afud, nesɛa tamuɣli, nesɛa ṭṭmeɛ, nesɛa ccedd, tcudd-aɣ yiwet tzikert teqwa mliḥ, tcudd-aɣ ɣer tmaziɣt taqdimt. D ayagi i d awen-d-wwiɣ ass-agi, ad nemmeslay ɣef wayen d-iqqimen, d acu i yellan, d acu i yellan, wagi akk i teqqaren-as tigemmi, le patrimoine adelsan, neɣ imawi, c'est-à-dire patrimoine culturel immatériel. Akken i as-qqaren arngawi, c'est un mot n Touareg, bon, on l'a utilisé un petit peu, mais donc, tigemmi tadelsant timawit, le patrimoine culturel immatériel, d acu-t? Donc c'est un appel que nekkni nxeddem aux sciences. Donc on fait appel aux sciences pour sauvegarder ce qui nous reste de kabylité. La kabylité d taqbaylit de façon générale. Ayen i ɣ-d-iqqimen deg teqbaylit, amek ad nexdem i wakken ur yettkemmil ara d immet. Alors, tamezwarut tmezwura, am win ikecmen ar uxxam, yeǧǧa-yas-t-id baba-s, ad ixdem, ad ikcem deg tewwurt, ad ixdem un inventaire. Ad ixdem un inventaire, ad iddem akkagi imru, ad iddem tawerqet, ad imarki, hop, attan tella tagest. Tagest deg lḥiḍ azelmaḍ, ad imarki tagest. Dihin akkin yella yiwen ufniq, yiwen usenduq, afniq d aqahwi, ad imarki akk ayen yellan, ad ixdem un inventaire. D acu i yellan deg uxxam-nni n lejdud? Hop, atan yella ucbayli dagi, ata ukufi dagi, atta tcebrit, atan ubaji d amecṭuḥ. Abaji, c'est le pot, petit pot de terre. Ad ixdem akk le recensement. Mi yessuli l'inventaire-nni, ad ikcem ar l'inventaire qualitatif. Hop, acebri-nni iɣusa. Mut, ad iṭil ar daxel, ifuk deg-s zzit. Donc, iṣleḥ kan i tẓuri, pour l'art. On peut pas l'utiliser usuellement. Ad ikcem dans le processus de qualification du patrimoine. D acu i d-yeqqimen yeṣleḥ i wass-a, d acu i nezmer ad t-id-nerr ad iqdec, d acu i yemmuten dayen, ad t-nessekcem, ad yeffeɣ de l'usuel, ad ikcem vers l'artistique. Donc, ati à peu près la démarche. Donc, dans cet inventaire-là, on va s'appuyer sur plusieurs sciences, notamment l'archéologie préhistorique, l'anthropologie, l'ethnologie et d'autres sciences comme la science physique et d'autres sciences. On va s'appuyer dans le corps conceptuel qu'on va utiliser, Donc, tiktiwin i ara ɣ-d-ildin allen bac ad nmuqel taqbaylit-nneɣ anda tewweḍ, llant akkit deg tussniwin-agi. Ihi ad neddem yiwet n tewriqt deg ubrid, une feuille de route, i d-texdem l'UNESCO. L'UNESCO texdem-d waḥed 10 les conventions de protection du patrimoine. La plus intéressante, c'est la convention de 2003, isem-is Convention de sauvegarde du patrimoine culturel immatériel. Alors, dinna, il donne les dimensions du contenu, d acu i yesɛa, am akka d taqerɛunt-agi, s ufella, ad s-neqqar taqerɛunt taqbaylit. Mi daxel, nezmer ad yili waman, nezmer ad nɛell tamment, ad nekkes aman-agi ad nɛell tamment, ad nekkes tamment ad nɛell ayefki, ad nekkes ayefki ad nɛell amuruj, ad nekkes amuruj ad nɛell zzit, ad nekkes zzit ad nɛell lqahwa, ad nekkes ad nɛell lkas. D acu i nesɛa nekkni zdaxel? Voilà. Quel est le contenu de la kabylité ? Et cette convention de l'UNESCO, elle est très intéressante parce que tefka-yaɣ-d une démarche bac amek ara nmuqel. Am akka, yeɛni, am akka truḥeḍ ad txedmeḍ, ad teẓreḍ l'infiniment petit, ad k-d-ifk yiwen des lunettes pour voir ce qui est microscopique. Kuni la convention-agi fkan-aɣ-d nnwaḍer, ad ten-nels akkagi, ad nmuqel ar daxel n teqbaylit, ad nmuqel akkagi, ad nẓer d acu yellan. Alors, lweqt-a mačči ad nezmer ad nehder akka alma d 12 n yiḍ, mais je vais résumer. Alors, tigemmi-agi timawit deg-s xemsa tgejda. Am akka d afus, xemsa iḍudan. Zik-nni netturar s ufus, meẓẓi meẓẓi meskin, Ɛebdellah Buskin, meqqer meqqer bezzaf, ameccaḥ n terbutin, adabbuz n telkin. Tura yeqqim-aɣ-d kan umeccaḥ n terbutin. Nuɣal d iɛibanen. Rbeɛ-nneɣ deg tmurt. Aṭas i inekkren akk iḍudan-agi nniḍen, d wagi kan i sen-iɛeǧben. Xaṭer ad wten akka, ad mecḥen. Tilkin dayen iɛedda-d l'eau de javel. Alors, akka. Donc, xemsa iḍudan-agi, rapidement, tigejdit tamezwarut, d ayen yellan, yella d tasekla timawit. La littérature orale. La littérature orale n Leqbayel d tamerkantit mliḥ, mliḥ, elle est très, très riche. Alors, zik cfiɣ-d nekkini, nesɛa seg-s timucuha, donc les contes, nesɛa isefra, donc isefra neɣ les poèmes, nesɛa inzan, les proverbes, nesɛa timseɛraq, les devinettes, nesɛa urar, imeslayen, akka netturar s imeslayen, mačči d yiwet i yellan daxel la littérature orale n Leqbayel. Donc, très, très riche. Ass-a, donc, la méthode que j'adopte nekkini, c'est d acu i yellan zik, d acu i d-yeqqimen ass-a, d acu i nezmer ad nelqeḍ deg wayen ur yemmut ara, yettmettat, ad t-id-nernu ar wayen i mazal, akken ad s-nefk afud ad yelḥu ar zdat. Donc, tura ass-agi, matalan, timucuha susment deg tmurt. Ulac timucuha. Ulac kra n twacult i d-yettɣaman akka, ad mlen timucuha. Lameɛna timucuha-agi nesɛa zzher, uran-tent. Tura tinna Ṭawes Ɛemruc, yura Dda Lmulud, uran imenza am Bulifa, aṭas i yuran timucuha. Yura-tent yiwen dɣa c'est un géant, win umbeɛd tura ad nemmeslay fell-as, c'est un Allemand, Léo Frobenius. Wagi, il est exceptionnel, tura ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Alors, timucuha-agi, ass-a tura, imi llant urant, nezmer ad nessexdem timacinin-agi tijdidin akken ad d-nerr timucuha i warraw-nneɣ. Iwac? Xaṭer tamacahut tesɛa yiwen uswir n lefhama d ameqqran mliḥ, c'est un niveau d'appréhension et de compréhension et d'apprentissage de la vie virtuelle. Ma s-teḥkuḍ i uqcic, teqqareḍ llafɛa, zik-nni, tɣum tala, tugi ad tserreḥ i waman, umbeɛd ikker-d yiwen uẓdek deg taddart, yewwi isekkin, iruḥ yenɣa azrem-nni, iserreḥ-d i waman n tala, teswa akkit taddart. Aqcic-nni d acu ay yefhem? Ad yefhem belli kayazan, c'est possible de vaincre un monstre. Donc, daxel uqerruy-is, ad yeḥfeḍ belli virtuellement, belli qu'il peut se battre contre le mal. Donc, timucuha-agi nneɣ nekkni, c'est des leçons. C'est des leçons de vie, c'est des leçons virtuelles d'apprentissage de la difficulté réelle. Mi ara d-iffeɣ uqcic yewweḍ d ilemẓi, ur yettagad ara, yeẓra belli yella lxuf, yella lexdeɛ, yella lekdeb, yella wagi akk yella deg berra. Mačči ad d-iffeɣ kan akkagi mmi-s-nni n leqṭen, ad d-iffeɣ ar berra un enfant du coton, ad d-iffeɣ ar berra ad t-iwet ubeḥri. Ad d-iffeɣ, ad iɛerri, ur tettaṭṭaf ara la grippe. Iwacu? Xaṭer on l'a armé. Il est armé. Donc les contes, wagi d le rôle-nsen, timucuha. Ass-a nezmer ad t-id-nerr avec les instruments yesɛa tura, data show, projection, truc vidéo, le son, et cetera. Nezmer, il y a des gens spécialisés même dans le truc vocal, ad yessexdem lxucuɛ, lxelɛa, taḍsa, akkit d ayen yellan, tagi, ça fait partie du théâtre, je vous apprends rien du tout. Donc, tagi d timucuha. Mbeɛd, llan les récits. Les récits, c'est tiḥkayin, neɣ ma deg berra daɣen qqaren-as timɛayin, daɣen am tmacahut, d acu deg l'espace public, deg ssuq. C'est destiné à un public adulte. Tafeḍ yiwen yeznuzu tiḥcicin, yeznuzu imɣan, la médecine traditionnelle, donc la médecine par les plantes, yeznuzu akkit dinna, ad tafeḍ ihedder, yettmeslay. Iḥekku-d, matalan, taqsiṭ n Sidna Musa, taqsiṭ n Cacnaq, taqsiṭ, iḥekku-tt-id, il a hérité de son père. Ça, c'est des trucs dans l'espace public. Wagi daɣen ulac-it tura. Ça s'est perdu. Qqiment-aɣ-d même timseɛraq, xaṭer ɛerqent. Timseɛraq ɛerqent. Iwacu? Xaṭer le monde-nni, quelle figure n'existe plus. Akini akli iɛelleq deg imiḍ. Acu-t wakli-agi iɛellqen akka deg imiḍ? D aɛeqqa uzemmur. Mais les gens ur ttruḥun ara ɣer aɛeqqa uzemmur, ur ttruḥun ara ad d-cerwen azemmur. Donc, ur yeẓri ara akli-nni d aberkan, iɛelleq deg imiḍ. D acu-t yimiḍ ici? Parce que c'est, donc on a perdu. Ilef d awerref. Ilef d awerref d azeɛluq, neɣ d ayeddid. Iɛelleq ddaw n ṛṛef. Alors, tura, d'abord, azeɛluq, il a disparu. Ilef ur t-iẓerr ara parce que tmurt-nneɣ circuler kan deg yiḍ. Ṛṛef ur yeẓri akk d acu i d ṛṛef, axaṭer yekkes lqermud, tura d les dalles. Donc, le monde iɛawed, les légendes sont parties avec. Bon, rapidement, donc, la littérature orale tenqes, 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 almi meḥsub truḥ ad temmet. Aql-aɣ nekkni tura yewweḍ-aɣ-d lweqt anida ma neḥrec, ma neqfez, ma nxeddem. Xaṭer nezmer ad tḥerceḍ, ad tqefzeḍ, mi txeddmeḍ i wayen ur yeṣliḥen ara. Mi ma neḥrec, neqfez, nxeddem i teqbaylit, nezmer tura ass-a ayen d-iqqimen d agerruj teqbaylit, deg wayen yeɛnan akk tasekla, nezmer ad t-id-nger. Axi ad t-id-nger deg ungalen. Mi ara nettaru taqsiṭ akka deg ungal, ad nesseqdec akka un personnage neɣ deux i yeṭṭfen taqbaylit-nni taqdimt. Ijmeɛ-d lwacul imecṭuḥen, arrac, iḥekku-yasen tamacahut. I daxel tmacahut-nni ad d-iger kra n temseɛraq, ad d-ismekti turart i tturaren zik-nni, kada. Attan teqbaylit, donc c'est remeubler un petit peu la littérature par ce qui est en train de disparaître. Alors, tagi, après la littérature orale, dans la première dimension, agi, tigejdit-agi tamezwarut, l'UNESCO insiste sur la langue maternelle comme véhicule de transmission. Et nous savons actuellement comment les langues meurent. Les langues, c'est simple, c'est quelque chose de physique. Quand il n'y a plus de locuteur, ad temmet. Nti ulac wa tt-imeslayen, tfuk. Alors, l'UNESCO a recensé en 2002 6700 langues. Parmi toutes les langues de l'humanité, gar les 6700-agi, il y a certaines qui sont orales, d'autres qui sont écrites. Parmi les langues orales, il y en a une qui meurt tous les 15 jours. Yal snat smanat, llan heddren tlata medden, uɣalen mmuten tlata-nni, ulac wa tt-imeslayen, temmut, truḥ. Ad tt-id-ttmektayen kan, tella yiwet tmeslayt dihin ɣur-neɣ, neqqar-as taɛeggacit. Taɛeggacit, dinna deg At Mlikec, yella yiwet taddart meɛrufit. Selqafen taqbaylit d aselqef, am ileqqafen, d turart i tturaren s teqbaylit. Qqaren-asen, yenna-yak, ma bɣiḍ ad tḥefḍeḍ taqbaylit, ruḥ ar Iɛeggacen. Ils ont, sɛan xaṭer zik din i yella le poète-nni Muḥend Saɛid Amlikec. Donc, ils organisaient des joutes anida taqbaylit tuɣal c'est des concours, anwa imeslayen xir n wayeḍ. Taqbaylit, truḥ tinna tura, truḥ, yeqqim-d umkan-nni kan. Amkan-nni yettɣaman qqaren-as taṣefṣaft. Yettɛedday-d ar din Si Muḥend Umḥend, ad t-irḥem Ṛebbi, Si Muḥend Saɛid Amlikec-agi, jemɛen-d akkit imedyazen imecṭaḥ, sseḥfaḍen-asen tamedyazt, xeddmen-asen les joutes oratoires, ad ttmeslayen ɣef teqbaylit. Am akken nxeddem akka tura les cafés littéraires. Donc, ils avaient la notion-agi de café littéraire bien avant nous. Et ça, mbeɛd, Si Muḥ Saɛid Amlikec yemmut, 1877, Si Muḥ Umḥend yeṭṭef abrid meskin, iteddu ar Tunes, yettnadi ɣef teqbaylit anda tt-yaf. Donc ça, c'est parti. Alors, la langue maternelle. Et dagi, je vais ouvrir une parenthèse. Nous sommes en danger. Aql-aɣ lmut tegguni-d taqbaylit. Iwacu? Xaṭer adabu n Lezzayer, le pouvoir algérien, ixdem-aɣ lkullab, les tenailles. Les tenailles, yiwet tuɣmest n lkullab teṭṭef imecṭuḥen-nneɣ d tlawin, tilawin deg yiḍ s la télévision, ma ur tnezha ara lfilm n Ṭṭerk, ça va pas. Aqcic yeqqar s taɛrabt deg uɣerbaz. Donc, ils sont en train d'arabiser par le bas, par l'intérieur, par la mer. Ussan-agi snulfan-d yiwet, bɣan ad sɛerben les imɣaren i mazal ur ssinen ara ad arun, semman-as l'alphabétisation des personnes âgées. Et c'est bien, extraordinaire l'alphabétisation d'une personne qui a vécu 75 ans ur yessin ara ad yaru. Mais il a vécu 75 ans s teqbaylit. Iwacu ur s-tettakeḍ ara ad yaru taqbaylit? Iwacu d taɛrabt ad s-d-tawiḍ l'alphabétisation à 75 ans s taɛrabt? C'est très, très dangereux ce qui est en train de se passer. C'est-à-dire, widak-nni neḍmeɛ akken ad nruḥ ad necru ar ɣur-sen, ad nelqeḍ ar ɣur-sen kra n teqbaylit, bɣan ad ɣ-ten-kksen, ad ten-skecmen, قل أعوذ برب الفلق, alma felqen wulawen-nsen. Alors, c'est incroyable ce qui est en train de nous arriver. Et nekkni, iɛǧeb-aɣ lḥal. Iɛǧeb-aɣ lḥal, c'est bien. Ça, tout va bien. Il y a aucun souci. Iwacu nekkni? Axaṭer necɣel, nettheggi. Cfiɣ-d en 1962, l'armée des frontières, Boumediene, leɛmer yewwi taqerḍas deg ddunit-is. Colonel deg l'armée des frontières, d acu i yettraǧu? Yettraǧu ad tefru, ad mmten yergazen, wigad yesɛan tifuḥlit, tirrugza taqbaylit, mmuten ɣef tmurt, ad t-ikecmen, ad yeṭṭef tamurt. Nekkni deg tmurt n Leqbayel, am akka i ttxayaleɣ, akka yettfakka-d lehdur. Iḥseb i Rebbi arrac-agi-nni, am akken yeffeɣ-iten leɛqel, ttxemmimen belli que tout simplement, il arrivera un moment anida tamurt n Leqbayel ad tuɣal c'est un pays. Donc déjà ttheggin iman-nsen anwa iḥekmen, uxer-agi d keččini, keččini tenniḍ txedɛeḍ, kečč akka, akka, déjà ttplasin iman-nsen. Arju tura, atan tettmettat tmurt, kečč theggiḍ iman-ik ad tḥekmeḍ, maɛlic, aḥkem ɣef wayen yemmuten, ad tḥekmeḍ deg lsimtiyar, ad tḥekmeḍ deg tmeqbert, président du cimetière. Eh non, xaṭi, ayaw ad nexdem taqbaylit, ad nili akk tout l'éventail politique, culturel, associatif, ad nili akkit, ad neddut akkit jmiɛ, ad nesɛu un contenant i teqbaylit-agi-nneɣ, umbeɛd azekka win teḥwaǧ tmurt, il est disponible, iḥrec, yezmer ad tt-yesseddu, ad s-nefk le volant. Mi tura ma ad k-nefk le volant, amutur ulac. Il faut pas se tromper. On a inversé. Nekki, je vous cache pas, depuis acḥal, tagi s-neqqar, qqar-asen le politique, c'est très important, mais le culturel, c'est le contenu de notre identité, c'est le contenu de nous-mêmes. D nekkni. Ayaw ad nduklet, on va partir à la recherche de nous-mêmes. Ad nɣiz ayen yellan d nekkni. Umbeɛd, bɣiḍ kečč, tesɛiḍ la compétence ad tcixeḍ, tesɛiḍ les aptitudes pour être politicien, et cetera. Ad k-iɛin Rebbi, yiwen nniḍen iḥemmel ad iɣiz lebyur, yiwen ad iẓu ttjur, yiwen ad ixdem tizizwa, yiwen ad ixdem l'usine, les pneus, yiwen d acu ixdem, keččini xdem d ccaf. Mais ilaq ad tili tmurt i fa txedmeḍ d ccaf. Ama tamurt ulac-itt amek akka, aya ad nebnu, aya on va construire, et surtout déconstruire. Yeṭṭef-ik yiwen wergaz deg lexnaq. Acu ad txedmeḍ? Ad tekkseḍ yiwen uḍad, mbeɛd ad d-ternuḍ wayeḍ, ad d-ternuḍ wayeḍ, ad d-ternuḍ wayeḍ, ad d-ternuḍ. La Kabylie tura, elle est sous une multiplicité de dépendances. Ṭṭfen-aɣ deg trisiti, deg ddwa, deg uyefki, deg la sécurité, kullec. Aya ad nettekkes yiwet yiwet. Matalan, tura, on peut être indépendant énergétiquement, sur le plan énergétique. Il y a tura llan les panneaux solaires. Qu'est-ce qui nous empêche, matalan, deg lemqam n taddart, ad nɛel sin les panneaux? Ça coûte pas cher du tout. On aura de l'électricité au moins de secours. Ad nebdu ad nessukkes yiwet. On peut faire beaucoup de choses de ce genre. Tfehmeḍ? On a des gens qu'on peut initier, par exemple, on a des pharmaciens en Kabylie qui ne trouvent pas à travailler, ad ten-nɛiwen, matalan, ad xedmen un laboratoire dinna, localement, ils vont produire des médicaments, on peut se libérer, ad kkseḍ lexnaq-nni k-ixneq akken ad kkseḍ yiwet yiwet. Actuellement, par exemple, sur le plan de la consommation de lait, ussan-agi tekker deg tmurt, asachet uyefki ulac, et cetera, et cetera. Alors que nekkni en Kabylie, l'élevage actuellement, l'élevage bovin, c'est l'une des premières wilayat, Tizi Ouzou, tebɛet-id Bgayet, Bouira, sɛant tisita, sɛant tifunasin akken qqaren. Donc on peut produire notre propre lait. Il suffit de s'organiser dans les réseaux de distribution. Ce n'est ni interdit ni impossible. Tu alimentes tes citoyens, du producteur au consommateur. Tu n'as pas besoin d'aller verser ça à l'État qui va le distribuer à Djelfa, à M'Sila. Bon, quand il s'est agi, dans une parenthèse, Rachid iḥemmel tigad-agi. En 1970, ad nekcem ciṭ ur uzemmur. En 1963, le gouvernement Ben Bella, parce qu'il yeffeɣ le FFS yeṭṭef le maquis, d acu i s-d-ufan les conseillers? Yenna-yas, wwet-iten ar lǧib. Qu'est-ce qu'il a fait le gouvernement Ben Bella? Il a nationalisé l'exportation de l'huile, la commercialisation de l'huile kabyle, la production de l'olive, même kullec memnuɛ. 64, Journal officiel. Interdit ad tawiḍ tabidunt n zzit, tagi en 70. En 70, ssufɣen-d yiwen truc, l'autosuffisance des wilayat. Undin-tt-id i la Kabylie. Chaque wilaya tečča ayen i tesɛa. Ur tesɛiḍ ara le droit ad tessufɣeḍ zzit deg Lbwira ar Msila. Ad k-ṭṭfen iǧadarmiyen ad k-t-kksen. Alors que Msila teḥwaǧ zzit. Nekkni neḥwaǧ irden, par exemple. Ha, xaṭi. Keččini qqim ur tesɛiḍ ara timẓin, ur tesɛiḍ irden, čč kan zzit-ik. Qu'est-ce qui s'est passé? Les gens ont abandonné l'olivier. Yuɣal uzemmur n Leqbayel yemmut meskin. Yuɣal ǧǧit. Widak yessnen akk i zzit-nni, yeṭṭef-iten ccer, ruḥen akk ar temdinin ad xedmen, wwin-d yid-sen tamusni. Tamusni i sɛan, elle n'a pas été transmise. Ass-a tura deg tmurt n Leqbayel, bac ad tafeḍ yiwen ad k-ifers tazemmurt akken iwata, c'est rare. Il y a une perte, on a une perte de savoir-faire. Et tagi, c'est les diaboliques-nni i ɣ-iḥekmen deg tmurt, i tt-id-yufan, amek ara ɣ-wten ar teqbaylit n ṣṣeḥ. Tazemmurt d tazmert n Leqbayel. C'est la pérennité de la Kabylie. Taggara-agi sserɣayen. Taggara-agi sserɣayen, avant ad sserɣen. Sserɣayen et concomitamment, c'est-à-dire en concomitance, tteẓẓun anda nniḍen azemmur. Il y a le plan de 1 million d'hectares d'oliviers à planter dans toute l'Algérie pour enlever l'olivier de la Kabylie, ad iruḥ anda nniḍen. Diabolique, vraiment, c'est un plan. Nekkni deg Tezmalt nesɛa une association isem-is Tazerrajt. Tazerrajt, une variété, Tazerrajt, une variété uzemmur. Asmi nebda nxeddem de façon autonome, nebɣa nexdem une coopérative d'exportation, tusa-d ddula, ceggɛen-aɣ-d, nexdem une fête de l'olive, ceggɛen-aɣ-d xemsa les directeurs centraux du ministère de l'Agriculture pour récupérer ayen i nxeddem akka. Wwḍen-d ar dinna, déclaration, micro, ad nexdem 1 million d'hectares, anda nniḍen, ad neẓẓu toute l'Algérie, ad teččar d azemmur, et cetera, et cetera. Ana terǧa ad wen-nessexreb tagnit. Ala, a si tura i uzemmur-agi ad teẓẓum akka deg Beskra. A si axi yella le biotope, tella la nature. La nature, nniɣ-as, ad wen-proposer une chose. D acu? Nniɣ-as akken i s-ten-tefkam akken 1 million d'hectares d'oliviers. Nniɣ-as fket-aɣ-d nekkni 100 000 hectares de palmiers. Ad wen-d-nettak la production ara d-yefk le palmier. Ana di le palmier ur yettarew ara dagi en Kabylie. Nniɣ-as ur yettarew ara ula d azemmur, ur yettarew ara deg Beskra. Nnan-d neẓẓa-t yettarew, nniɣ-as mi yettak-awen-d 5 litrat deg uqenṭar. Nniɣ-as azemmur mu d-yettak ara 20 litres au quintal, c'est pas rentable. Et puis le savoir-faire, win awen-isḥefḍen d Leqbayel. Nniɣ-as nekkni nesɛa le savoir-faire, kunwi ur tesɛim ara. Obligé, alors, kkren dinna, mbeɛd acu i xedmen? On a créé un conseil oléicole. Ad nexdem un conseil oléicole à partir des trois wilayas de Béjaïa, Tizi Ouzou, Bouira. Amek i xedmen? Kksen le conseil oléicole-nni, wwin-t ar Tlemsan. Xedmen direct Tlemsan, ils nous ont dessaisi, yeɛni, des moyens que pouvait avoir le conseil oléicole. C'est-à-dire, ad k-isegger alma tenniḍ-d mwih, tfehmeḍ, ad d-tiniḍ mwih, ad ffɣeɣ, ffɣeɣ ad taxxamt, sinawin. Donc, il te pousse vers l'impossible. Alors, voilà, tura bac ur tettuɣ ara lxiḍ, ur yettruḥu ara lxiḍ, ffɣeɣ cwiya i tmuɣli-nni tamezwarut, heddreɣ-d ɣef tsekla timawit, ad nɛeddi ɣer tgejdit tis snat, ayen i mu neqqar, donc l'UNESCO, la deuxième dimension du patrimoine, ce sont les arts du spectacle. Ayen i mu neqqar nekkni akk i teqbaylit taẓuri. Deg-s ccna, deg-s amezgun, donc la chanson, le théâtre, la musique, deg-s le parathéâtre. D acu i mu qqaren le parathéâtre ? C'est ce qui ressemble au théâtre, mais qui se fait dans un espace libre et de façon éphémère. C'est-à-dire, c'est pas professionnel. C'est le parathéâtre, d ayen yettcabihen umezgun, d acu nxeddem-it deg berra. Alors, Leqbayel, ils sont très forts. Ar ass-a tura, mazal ur immut ara. Mazal mi ara nemmager tafsut, deg tmurt n Leqbayel, mazal yella umager tafsut, nettmagar tafsut s umezgun. Nxeddem ayen i mu neqqar amɣar uceqquf. Aseggas-agi iɛeddan, xedmen deg taddart Ixeṭṭaben, Adekkar, xedmen deg Iɣil Ɛli, xedmen deg isem-is, deg Igersafen, xedmen daɣen deg leǧwayeh-nni n Ɛin Lḥemmam, deg Larebɛa, yiwet taddart dinna. C'est-à-dire, tura, mi ara xedmen le théâtre-nni, d acu i yettilin deg-s? Arrac imecṭaḥ ad kecmen akkagi ddaw lɣum, ddaw weɛdil, neɣ aḥayek neɣ kra, ad xedmen aceqquf, donc un masque, xedmen un masque akkagi, ad xedmen izem, un masque n yizem, neɣ n wuccen, neɣ ayen i sen-iɛeǧben, ad ddun daxel n taddart, ad tteddun ad ttɣennin. Tteddun ad ttɣennin, nmager tafsut, argaz tameṭṭut, neɣ ad ttɣennin anẓar, anẓar, a Rebbi swi-tt ar aẓar, aṭas n ccnawi i yellan. Mbeɛd yal axxam ad sen-d-fken tarzeft, des cadeaux, timellalin, ayen yettwaččayen, leḥlawat, lesfenǧ, et cetera, et cetera. D acu i d aseggas-agi iɛeddan deg Ixeṭṭaben, yiwet taddart qqaren-as Ixeṭṭaben, attan gar Bni Ksila d Adekkar, daxel lɣaba. D acu i xedmen de nouveau, j'ai vraiment apprécié. Ayen i d-jemɛen akken akk warrac-nni leḥlawat, ruḥen, wwin-t i trois enfants handicapés deg taddart. Zmiren ad ffɣen, ruḥen ar uxxam-nsen, wwin-asen dinna, ɣennan-asen din, wwin-asen akk leḥlawat-nni, ssufɣen-ten-id gar-asen, tfehmeḍ, ça, c'est une dimension tajdidt i d-irnan. Donc, on peut lier l'authenticité à la modernité. Igersafen, on a fait donc l'accueil du printemps, amager tefsut, asmi yewweḍ au bout, zik-nni ttruccun s waman d yirden, tura ils ont modernisé, on a ramené des pépites de chocolat et des bonbons, ḍeggren-ten i warrac. Donc il y a des choses à ajouter un petit peu comme ça, mais sans perdre l'âme. Bla ma truḥ-ak terwiḥt n lḥaǧa-nni, tɣawsa-nni tebɣa ad tt-txedmeḍ, ad as-d-ternuḍ ayen yellan n wass-a. Donc cette dimension-là, elle est très, très importante. Et je voudrais parler, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ d acu i texdem la chanson, ccna, i wakken taqbaylit ur tettmettat ara. Zemreɣ ad d-iniɣ ass-a belli taqbaylit tedduri leɛnaya n ccna. Alukan mačči Ccix Nurdin, d imezwura-nni i ikecmen la radio Chaîne 2, Lla Yamina, Urar Lxalat, mbeɛd tebɛ Crif Xeddam, tebɛen akk widak-nni ikecmen la Chaîne 2, Meẓyan Racid, ad t-irḥem Rebbi, il y a 2 ans mi yemmut, c'est des géants. Dinna, Ɛmer Uyeɛqub, ma tecfam, deg yiḍ nesmuzgut i radio s teqbaylit, heddren-aɣ-d s teqbaylit. C'était l'instrument moderne de conservation de la langue et de sauvegarde. Ass-agi tura, tous les enregistrements i yellan deg la Chaîne 2, c'est un patrimoine kabyle, tangible, on peut le toucher, et immatériel parce qu'il porte. Ayen yellan daxel. Acḥal i yellan, tecfam di les sketchs-nni deg yiḍ, ma nsel i les sketchs s teqbaylit, mačči d yiwen, Belḥanafi, Ɛmer Uyeɛqub, acḥal n lxalat i yettlɛaben akkit dinna, widak-nni akkit d taqbaylit. Mebla tura ma nuder-d ccna, mi ara tesleḍ i Lḥesnawi yettɣennin, ay abrid ttun medden, des trucs comme ça, ad tesleḍ i Ḥnifa ad tɣenni, mačči d leɣna i ttɣenniɣ d ayen iɛeddan fell-i, ad tesleḍ i Crifa ad tɣenni bqa ɛla xir ay Aqbu, ad tesleḍ i teqbaylit-nni, ad icirrew uksum-ik, ad ibded ccɛer-ik, d taqbaylit. D aɣerbaz, d wayen i d aɣerbaz-nneɣ nekkni tura. Alukan ad d-nejmeɛ akk ayen yellan tura deg ccnawi n teqbaylit tiqdimin, ad tesleḍ i yiwen ur tessin ara belli iɣenna snat neɣ tlata, Ɛmar Lwertilani, n At Wertilan tama-ina akkin, iɣenna snat neɣ tlata ccnawi, C'est un cours n teqbaylit, ad tesmuzgeḍ akkagi, a baba, anda i truḥeḍ, c'est vraiment yiwet n tmedyazt, ad tettruḍ. D taqbaylit taqdimt, ad tjemɛeḍ, ad tjemɛeḍ, ad tjemɛeḍ, umbeɛd imeslayen i yellan zik, nessexdam-iten i wayen yellan matériel, ayen anmasi, ass-agi neɣ ameslay-nni yeqqim-d, le matériau-nni qu'il désigne a disparu, on peut en faire de l'abstraction. Ad t-id-nexdem pour le mot, par exemple, nettnadi un mot pour la justice, ad neddem un mot i yellan d aqbayli, taqbaylit zik-nni, ihedder-d ɣef tegmat, matalen, gar yiwen d wayeḍ, akken ad ilin kif kif, yiwen ur d-yettɛalay uqerruy-is nnig wayeḍ, ad d-tafeḍ ameslay-nni ad t-tesxedmeḍ dans l'abstrait. Tu vas enrichir ta langue. Kini, pour finir sur la dimension-agi n tẓuri tamezwarut, ttakeɣ-d yiwen umedya, nniɣ-as neṭṭillet am akken taqbaylit-agi d acbayli n zzit. Llan kra qqaren acbayli, wi qqaren acbaylu, baylu n zzit, yeččur d zzit uzemmur. D acu, acbayli-nni yettiqi, yettnessis, yettserriḥ di zzit deg tleqqaɛt-is, yesɛa inessis. Yettperdi, ay qqaren s tefransist. Alors, ma terriḍ-as-d iwsawen rubini n zzit sans goût. Zzit d'importation. As-d zzit-nni, zzit taɛrabt, zzit teqbaylit ad yetteffeɣ, zzit-nni taɛrabt ad yekcem. Tu ne peux rien. Ad yaweḍ yiwen lweqt, ad ifak zzit n uzemmur, ad yuɣal akk d zzit-nni nniḍen. Zdimuḥ. Ad yuɣal d Zdimuḥ, neɣ d ddis. Alors, qu'est-ce qu'on doit faire ? On ne peut pas empêcher la modernité, les emprunts, les choses, les néologismes et tout ça, on ne peut pas les empêcher d'entrer. Mais, taqbaylit, zzit-nni i d-yettiqin akken i deg tleqqaḥt ucebri. Ur ilaq ara ad s-nserreḥ ad iruḥ, ad t-id-nejmeɛ, ad t-id-nejmeɛ, ad t-id-nerr, ad t-id-nerr ar daxel. Ad yuɣal l'apport-nni ajdid, matalan tesɛiḍ 100 litres, ad s-d-ternuḍ 2 litres, 3 litres, kada, daxel n 100 litres, ur ttbanen ara. Mi ma tserrḥeḍ i 100 litres-nni iruḥen, ur ten-id-terriḍ ara, truḥ-ak teqbaylit-ik. Donc, ilaq taqbaylit-agi nettmeslay akka tura nekkni, ad d-nejmeɛ akk ayen umi nezmer, ad t-id-nerr, ad t-nesɛeddi deg uɣerbal, ad t-neddez, ad t-nesserwet, ad t-nezzuzer, ad t-nessisru akken yeqqar ɣur-neɣ nekkni din, ad t-id-nger, ad t-id-nerr ar teqbaylit-agi tajdidt, tatrart, ad iqdec, ad iqdec, ad iqdec netta d tmeslayin nniḍen, netta d tutlayin nniḍen, ad tili tutlayt-nneɣ teḥya, ur temmut ara. C'est pas une langue morte, c'est toujours une langue vivante. D acu, la matrice de base, le substrat, ad yili d taqbaylit. Ɣas nerna-as des néologismes anglais, français, arabe, n'importe quoi, mais taqbaylit-nni, nettat i d la dominante. Ur txeṣṣer ara, ur txeṣṣer ara zzit-nni. Ah, c'est l'image de... Donc, tigejdit tis tlata, tigejdit tis tlata deg tgemmi-agi timawit, d ayen imu neqqar tifaskiwin. Donc, les fêtes rituelles du calendrier agraire. Les fêtes rituelles du calendrier agraire, nesɛa un calendrier agraire ɣur-neɣ nekkni. Rapidement, ad d-adreɣ les calendriers. Donc, tura en Algérie, nesɛa rebɛa les calendriers. C'est le seul pays au monde i yesɛan akka rebɛa les calendriers. Nesɛa le calendrier grégorien-agi, nessexdam akkagi, universel. Nesɛa le calendrier julien, nettqisi s yennayer, 12 janvier. Yennayer, le calendrier julien-agi yeqqim parce que quand Grégoire XIII a révolutionné le calendrier ajdid-agi, l'a corrigé, nekkni en Afrique du Nord, il n'y avait pas d'État central pour répercuter la correction. Donc, neqqim avec le retard-nni du calendrier julien, i ɣ-d-ǧǧan les Romains. Donc, neqqim avec le 12 janvier, d netta i d amezwaru, d aqerruy useggas, netta i d taggurt useggas. C'est ce qui explique le 12 janvier-agi n yennayer. Wagi, c'est le deuxième calendrier. D ayagi kan i ɣ-d-yeqqimen deg le calendrier julien-agi. Nesɛa le troisième calendrier, c'est le calendrier lunaire de l'islam. Leqbayel d acu i d-leqḍen deg-s? Ur nesseḥsab ara s-yes. Nleqḍ-d timeɣriwin. Yella Remḍan, nesɛa deg-s lɛid tameqqrant, lɛid tamecṭuḥt, lɛid tameqqrant, taɛacurt, lmulud, xemsa-agi ils tournent. Deg le calendrier lunaire, teẓram belli que ça tourne alma yezza leɛqel-ik. C'est pas méchant, mais bon. C'est temporel. C'est un calendrier qui mesure le rapport à la nature. D acu-t le calendrier, ata sɛiɣ dagi un exemplaire, mbeɛd ad am-t-id-ǧǧeɣ i l'association. Donc, c'est un ensemble de périodes, matalan timɣarin, yiwen n lweqt deg-s 7 yyam. Leǧwareḥ deg-s 7 yyam. Llant des périodes de 7 jours, llant des périodes de 3 jours, llant des périodes de 35 jours, 5 fois 7, llant des périodes de 21 jours. Donc au total, nesɛa 365 jours. C'est un calendrier solaire, mais qui démarre le 12 octobre. 12 octobre, nxeddem iweǧǧiben. Ɛemmi Lḥusin yecfa-d iweǧǧiben. Llan deg-wen dagi i yeslan s iweǧǧiben. D acu-t iweǧǧiben? C'est un rite de passage de l'année agraire ancienne à l'année agraire nouvelle. Donc le 12 octobre, neqqar-as s teqbaylit leḥlal. Ad wtent legrur, i nezmer ad nekrez. Le rite d acu-t? Ad nruḥ ad d-nawi tayuga imunan i yesḥerten aseggas-nni, des taureaux, des jeunes taureaux qui ont été dressés dans l'année. Ad ten-id-yawi ilemẓi, leɛmer yekriz, ad s-fken ad iṭṭef tisilet, ad iṭṭef lmaɛun, ad ikrez, ad isentu tagersa, ad ixdem tirni, mbeɛd ad iwet timeṭṭirt, ad ihder s teqbaylit i yizgaren. Izgaren-nni ḥefḍen taqbaylit. Llan kra n lɛibad ad qqimen 6 snin, 7 snin, ur ḥeffḍen ara taqbaylit. Azger 15 n yum ad s-tḥefḍeḍ. Ddaw-as, ami ddaw-as, ad iɛeddi ddaw tenqelt. Nnig-s, ad iɛeddi nnig tenqelt. Xur d uɣal-d ad d-yuɣal. Ḥbes ad iḥbes, d taqbaylit yesmuzgut, normal akk. D acu yugi ad tt-yaru? Ziɣen teshel i leḥfaḍa. Taqbaylit teshel, ẓra ma azger yeḥfeḍ taqbaylit. Nekkni dihin, llan kra frurin deg teqbaylit, uɣalen d aɛraben, ɛeǧzen ad uɣalen ad ḥefḍen taqbaylit. Yenna-yak tuɛer. Ihi, nekkni nenna-d taqbaylit teshel. Madam yezmer uɣersiw ad tt-iḥfeḍ, il y a pas de souci. Il y a pas de souci. On a de l'avenir, il y a aucun problème. Donc, deg uweǧǧiben-agi, ad nekrez, umbeɛd ad neḥbes, ad nɛel tameɣra. Tameɣra deg lexla, c'est un pique-nique. Donc encore, voilà quelque chose de formidable. Les Berbères ont inventé le pique-nique. S'ils ne l'ont pas inventé, au moins ils le connaissaient. Ils n'ont pas attendu que les colonisateurs nous le ramènent. Donc, ad neffeɣ ɣer lexla, argaz tameṭṭut, ad nessu dinna igertyal, ad nexdem iseǧǧaden, ad neqqim deg lqaɛa, ad nesres, d acu i d-srusun? Srusun ayen yellan d aqdim deg ilindi. Ṛṛemman, c'est-à-dire les fruits secs de l'année passée. Isma ur snak les fruits? Igumma. Igumma. Igumma i yellan d iqburen, neɣ d iqburen c'est trop. Donc, n useggas iɛeddan, ad ten-id-nawi akkit, ttawin-d izumbiyen, tament, ṛṛemman, tazart, ttawin-d cwiṭ n yikil, azemmur aberkan, aquran, kada, ad sersen akkit, ad d-rnun aɣrum, aḍemmin, aḍemmin uxerrub, tiẓemmit n temẓin d zzit, ad qqimen akkit din ad ččen. Ce sont des plats typiquement, c'est de l'art culinaire kabyle. L'art culinaire kabyle, il existe. L'art culinaire, akka i qqaren akka la gastronomie française, ad ttzuxxun s la tourte, la gastronomie française, yenna-yak nous avons la tourte, nous avons, nniɣ-as la tourte-agi nesɛa-tt qbel-nwen. D taḥbult n lexliɛ. Taḥbult n lexliɛ neɣ timxellaɛt. On n'a pas attendu, ɣur-neɣ i tt-tḥefḍem. Les Italiens qui nesɛa spaghetti, nniɣ-as ɣur-neɣ i tḥefḍem tagzart ujenwi. Ur tesɛim ara irden, ur tezmirem ad tesɛum spaghetti qbel-nneɣ. Ɣur-neɣ i d-tawim irden. Donc on avait un art culinaire, tagi c'est pour un peu ad nzux akka cwiṭ. Xaṭer mu sɛiɣ ara la fierté, c'est pas la peine de continuer. Ma ur ttzuxxuḍ ara s laṣel-ik, ur ttzuxxuḍ ara s yidles-inek, ur ttzuxxuḍ ara s tmuɣli n lejdud-ik, ttzuxxuḍ ara s wacu i nexdem, i d-nefka i umaḍal, nefka l'universalité, c'est pas la peine akk ad nekker kan ad nruḥ. Nesɛa ccan, nesɛa zzux, nesɛa lhiba, nesɛa ttqadaren-aɣ widak yessnen d acu i d leqder, widak nniḍen ttkukrun-aɣ. Ayaw, ad k-iqader kan, ad k-ikukru, aɛraben akkagi. Ma ur k-ittqadar, ur k-ittkukru, ad k-yečč. Ulac match nul. Ah, ulac match nul, ulac. Agi, tigejdit, donc, tis tlata. Alors, timeɣriwin-agi, ad ken-id-sferḥeɣ, tamurt n Leqbayel turew-d leɛwam-agi ineggura 51 tmeɣriwin. Tameɣra uzemmur, zik ulac-itt. Zik tella tmecreḍt uzemmur. Mi ara nebdu azemmur, ad nexdem timecreḍt deg taddart n Ɛesnat akkagi. D acu i xeddmen deg tmecreḍt-nni? Heddren aniwa ara yebdun d amenzu. Aniwa i yesɛan aṭas uzemmur ad yebdu d amenzu, anwa ad d-iqqimen ad d-yas d aneggaru ad t-iɛiwen. Tagi, c'est-à-dire amek ara xedment tiwiziwin. Voilà. Alors, atan yettgalla-d deg-i cfut, ah. Yenna-k ad ternuḍ azgen ssaɛa, ad s-ṭebbgeɣ. Alors, timeɣriwin. Isteqsiyen. Ẓriɣ llan isteqsiyen. Timeɣriwin-agi n tmurt n Leqbayel, tura aṭas i yellan. Tameɣra uzemmur, tameɣra n tazart, tameɣra ukermus, tameɣra n tqendurt n Leqbayel, tameɣra Miss Kabylie, tikkelt iɛeddan wwin-d yiwet ur tessin ara taqbaylit. Mačči d yiwet n tmeɣriwin i yellan, tameɣra n lfeṭṭa, tameɣra n tẓerbit, a sidi, tameɣra n tmeɣriwin. Toutes les fêtes. Bon, mais malheureusement, les fêtes-nni ttuɣalent am akken c'est des foires commerciales. C'est-à-dire, ulac, il y a pas beaucoup de culture, il y a beaucoup plus de la marchandisation. Et ça, il faut être très, très éveillé contre ce phénomène-là. Donc, tagi d tigejdit tis tlata. Tura bɣiɣ ad d-awḍeɣ ar tgejdit tis rebɛa, ad neṭṭef cwiṭ akkagi waḥed 20 minutes. Ad nehder tigejdit tis rebɛa i ɣef i d-thedder l'UNESCO, ayen imu neqqar la spiritualité, la cosmogonie, l'écologie. Tigad-agi, yeɛni s wacu i ttamnen Imaziɣen qbel ad d-awḍent ddiyanat n yigenni, les religions, agina, divines, neɣ les religions monothéistes, le judaïsme, le christianisme et l'islam, qbel tigad-agi, imawlan-nneɣ llan deg lqaɛa, ẓerren imɣan, ẓerren iɣersiwen, ttɛicin deg way gar-asen. Donc, yella kra n lḥaǧa i s-yettamnen. D acu-tt lḥaǧa-agi? Alors, rapidement, j'ai puisé la source, win yebɣan ad iẓer, il faut lire, win i d-udreɣ akken zgelli, Léo Frobenius. Léo Frobenius-agi, rapidement, c'est un Allemand, c'est un ethnologue allemand qui est derrière le concept de négritude. Alors, yusa-d en Afrique du Nord, spécialement en Kabylie, il a vécu quelques jours. Il se posait la question suivante : est-ce que kunwi, peuple de montagne, est-ce que vous avez une mythologie ? Vous avez des mythes fondateurs ? Répondent-as les pères blancs, le père Desormes, et widak nniḍen, qqaren-as chez les Berbères, chez les Kabyles, point de mythe, il n'y a que des rites. C'est-à-dire, Leqbayel-agi, am akka ad d-tregmeḍ yiwen, ad s-tiniḍ ur tesɛiḍ ara laṣel. C'est tout simple. Il n'y a pas de mythe fondateur, ça veut dire, ur tesɛiḍ ara une mémoire, ur d-tecfiḍ ara wissen ansi d-tekkiḍ, ur teẓriḍ ara ansi d-tekkiḍ. Alors, llan widak yeqreḥ lḥal, wwin wagi, Léo Frobenius-agi, ar teẓgi, nnan-as ad k-d-nemmeslay s tuffra. Iwacu? Ala xaṭer nnan-as les musulmans nous interdisent de parler de notre cosmogonie. D acu i s-d-ḥkan en gros, rapidement? Nnan-as belli nekni, agdud-agi amaziɣ yefruri-d deg yiwet tmeṭṭut. Qqaren-as yemma-s n ddunit, la première mère du monde. Nous sommes une société matriarcale. D acu-tt yemma-s n ddunit-agi-na? Tura ma testeqsiḍ amɣar, tiniḍ, deg melmi tesɛam akka tizemrin-agi-na, yemma-s n ddunit? En gros, depuis la nuit des temps. Donc, nesɛa une génitrice i ɣ-d-isefrurxen, nefrurx-d deg yiwet tmeṭṭut. Alors, tameṭṭut-agi, ansi d-tekka? Nettat d wergaz ffɣen-d deg waman. Contrairement aux créationnistes, les religieux-agi d-iqqaren Sidi Rebbi yemmeɣ ar iberdi ayeffus n Adem, ikkes-d Ḥewwa, izewj-iten, sefrurxen-d l'humanité. Chez les Kabyles, ulac la création, il y a la transformation. On était darwiniste bien avant Darwin. Argaz d tmeṭṭut ffɣen deg waman. Azger d tfunast ffɣen deg waman. Asmi d yemma-s n ddunit-agi, nettat d wergaz-agi, teffeɣ-d sur la, tufa-d lqaɛa tella. Deg la croyance berbère, qqaren lqaɛa teffeɣ-d du noir. Lqaɛa teffeɣ-d deg ṭṭlam. Et actuellement, les physiciens donnent raison à cette version. Le trou noir, il faut approfondir évidemment la question. Ça ne veut pas dire qu'on était des scientifiques, mais ils avaient une vision qui ne correspond pas à celle des religions monothéistes. Et quand les religions monothéistes sont arrivées, elles ont organisé l'embargo sur la vision-agi. Et on avait un ensemble de divinités, je vous apprends rien, vous avez l'internet, nesɛa Lillu, nesɛa Ifru, Anẓar, Awqas, Atlas, Atlas. Atlas, Ihuh. Tanit. Ihuh, c'est le dieu du tonnerre. Ma tewwet ssiɛqa, ihuh. C'est, Vour, c'est le dieu du sommeil, et cetera, et cetera. Il y a certaines expressions i d-yeqqimen deg l'ancienne cosmogonie. Matalan, ddunit tebded ɣef yic wezger. Certains voient au sens figuré, c'est-à-dire azger yeqqim akka, ters-d fell-as ddunit. Netta, c'est la promotion de l'agriculture, parce que le bœuf, c'est lui le tireur de la charrue, et cetera. Donc, créateur de richesse. Créateur de richesse. Ddunit, c'est-à-dire la richesse et toute la création, la création matérielle et voire immatérielle, le bœuf, il est derrière. C'est l'ami de l'homme. Le bœuf, c'est l'ami de l'homme, seg zik. Alors, ic-nni, c'est un peu la pointe qui ouvre. C'est donc ma d-nini ic, et puis, d'ailleurs, Leqbayel zik, ils avaient toute une industrie du travail de la corne. D'ailleurs, ccemma, widak yesɛan ic-nni, ṣṣḥab l'Arabie Saoudite ttawin ajenwi dagi deg ufagus, Leqbayel, c'est des pacifistes, ttawin ic n ccemma. Di yezɛef ur d-yettaddam ara lmusakina, ad yezɛef ad d-iddem ad iccu. Pacifiste, voilà. Alors, la dimension cosmogonique-agi, elle est, on peut en parler très longtemps. Alors, nesɛa des croyances très, très positives qui nous lient à l'écologie. C'est-à-dire, Leqbayel ur sɛin ara lǧennet, ur sɛin ara ǧahennama. Ur ssinen ara lǧennet, ǧahennama, c'est des notions i d-yusan après. Donc, quand il se pose la question, ma yemmet yiwen, anida i yettruḥu iziɣer-ines, anida i yettruḥu ṛṛuḥ-is? Iziɣer, c'est le mot n teqbaylit qui veut dire ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ, c'est de l'arabe. Anda i yettruḥu? Donc, dans la conception, dans l'imaginaire kabyle, yal yiwen ma yemmet, ṛṛuḥ-ines yettruḥu ar wayen i iḥemmel. Yiwen iḥemmel iblireǧ, ṛṛuḥ-ines ad iruḥ à la cigogne. Yiwen iḥemmel tazemmurt, ṛṛuḥ-ines il va se réfugier deg tzemmurt. Yiwen iḥemmel taṛemmant, taṛemmant. Yiwen iḥemmel ayamun, ad iruḥ ar uyamun. Yiwen iḥemmel aferṭeṭṭu, ad iruḥ ar uferṭeṭṭu. D'ailleurs, aferṭeṭṭu, dans la symbolique kabyle, c'est le protecteur des âmes. Mi ara d-ikcem ar daxel texxamt, teqqar-as abeccer lxir, abeccer lxir, abeccer. C'est-à-dire, c'est quelqu'un qui ramène un message de l'au-delà, un message des morts. Voilà, c'est une cosmogonie, c'est une vision respectable, poétique et tout. Mais qu'est-ce qu'elle donne en conséquence sur le plan protection de l'environnement? C'est quelque chose de révolutionnaire. Ass-agi, ma t-id-tiniḍ akka, ad iruḥ yiwen ad yerẓ tazemmurt, aḥbes. D ṛṛuḥ n jeddi-k i yellan, neɣ n jida-k i yellan deg tzemmurt, amek ad s-tɛawdeḍ lmut i jeddi-k? Ne touche pas à l'arbre. Alors, uɣal la nature, elle est composée d'éléments sacrés. Et c'est sacrilège de porter atteinte ar tala, neɣ ar, mbeɛd neɛla-sen, nsemma-yasen iɛessasen. Et c'est quelque chose qui a survécu. Ass-agi, très, très bon au niveau éducatif, d'apprendre aux enfants qu'il y a une force naturelle qui surveille la nature et qui ne t'autorise pas, ad tesmesxeḍ tala, neɣ ad terẓeḍ tazemmurt, neɣ ad tqelɛeḍ imɣi, neɣ ad tkecmeḍ ar yiger n yiwen, ad teglilzeḍ dinna, neɣ, il y a beaucoup d'interdits. Biosystème. Voilà. Alors la biodiversité-agi-na, elle est protégée, ar Leqbayel, par un système qqaren-as ur ilaq. C'est l'ensemble des interdits. Tilawin qqarent-as ur ilaq. Pour les enfants. La version haram kabyle. Hein? La version haram kabyle. C'est pas du haram, c'est de l'interdit. Le haram, c'est pas de l'interdit. Le haram, c'est de l'interdit avec sanction. Wagi, c'est une sanction immédiate. Haram religieux aussi. Voilà. Donc, l'ensemble de cette cosmogonie-là, elle englobe aussi l'art funéraire. Alors, sachez que les Berbères sont les premiers dans la civilisation humaine à inventer l'enterrement. D lejdud-nneɣ i d-isnulfan timeqbert, amek anda yella leqder i win yemmuten. À l'origine, on enterrait les gens dans la position du fœtus. Akken i t-id-turu yemma-s, d'ailleurs, ufan des tombes dans l'Afrique du Nord, au niveau de l'Égypte, et cetera, des gens, mi ara yemmet, Ad xemmen akka, am akken i t-id-turu yemma-s, i yellan deg tɛebbuḍt n yemma-s, ad xemmen à la terre. Parce que la terre, c'est notre mère. Notre mère, la terre. D'ailleurs, c'est ce qu'on partage avec le peuple canadien autochtone. Nutni daɣen sɛan tagi, notre mère la terre, notre mère la lune, et cetera. Donc, nekkni daɣen nesɛa deg lweqt-nni un lien à la terre, un lien fondamental. C'est un lien ombilical. Ad d-tiniḍ d timiṭ i ɣ-icudden ar wakal. Et l'art funéraire, donc, il a été dans les gravures rupestres. On retrouve des dessins qui sont vraiment explicites. Anida il y a une procession, ad awin yiwen, ad t-neṭlen, umbeɛd ad s-xedmen, d acu i ɣ-d-iqqimen tura? Qqimen-aɣ-d les repas mortuaires deg tmeqbrin. Tura ass-agi ad d-nemmekti matalan yiwen, ad nruḥ ṣṣbeḥ zik, deg lɛid neɣ deg tɛacurt, neɣ il y a évidemment l'islam s'est amalgamé, il a récupéré un petit peu. Ad nruḥ ar yiwen, ad nawi d acu ara yečč yiwen, ad t-nsers ar yimi n tmeqbert, win d-iɛeddan ad yečč. Généralement tura d lqahwa. Qahwa, latay, les gâteaux. Ad nruḥ ar yiwen, matalan yemmut 40 yum, nxeddem 40 yum, mi d-iɛeddan 40 yum, ad nawi ar dinna lmakla, ad d-asen medden, kan nruḥ ad sen-nekkes zzerb. Parce que dans les croyances kabyles qui sont islamisées un petit peu, le cadavre, ma s-yuḍ iɛedda 40 yum ddaw uẓekka, il s'est décomposé. Donc, nettekkes-as zzerb-nni, zzerb asmi ara nenṭel yiwen, nxeddem-as zzerb i wakken ur t-id-qellɛen ara wuccanen, neɣ les animaux sauvages, iffisen, les hyènes. Alors, nxeddem-as zzerb, akken ur t-ikeččem ara ḥedd ad t-yečč. Asmi ara ɛeddin 40 yum, donc le cadavre dayen s'est décomposé, ad s-nekkes zzerb-nni. Voilà, c'est un art au niveau funéraire qui est maîtrisé, Leqbayel. Umbeɛd, progressivement, avec les religions monothéistes, les chrétiens, les musulmans se sont appropriés une partie. Et ussan-agi tura, ça fait 2 ans, acu, les islamistes-agi ijdiden, ils ont voulu révolutionner wagi. Casser ce qui est berbère dans la dimension. Gren-aɣ-d tanṭelt f 10 n ṣṣbeḥ. Ɛǧilu. Ad yemmet kan yiwen din aya. Sɛeddi Ɛezrayen-is ad iḥaseb dihin akkin. Yemmut ṣṣbeḥ ɣef 10 ilaq ad inṭel. Rjut, ɛni, ssnen-t yergazen, meɛruf, mechur, donc ad d-asen ad t-id-ẓuren, ad aɣ-d-inin d acu-t wagi, yella yiwen yessen-it ad d-yas de lɣerba, yiwen, on va attendre. Puis tura, il y a les moyens. Ɛǧilu-agi zik-nni asmi deg ṣṣeḥra ad ifuḥ. Donc tura, on a quand même les moyens technologiques pour sauvegarder un cadavre, mačči 20 yum, lweqt i ɣ-ihwa ad t-nenṭel. Ha, xaṭi. Iwacu ils veulent s'approprier l'espace-agi, c'est un espace très important. C'est l'espace de l'expression symbolique. Alors, ḥda weḥda kan ttekksen akk taqbaylit tura. Tura zik-nni lxeṭba deg taddart, deg tmeqbert, ccix yeqqar-itt-id s teqbaylit. Mbeɛd mi tt-nekfa, ad d-inṭeq, ad s-yini, "Ɛemmi Lḥusin, cfiḍ? Ma yella wi s-yettalasen i wergaz-agi yemmuten akka? Ma yella wi s-yettalasen atni warraw-is dagi? Ma yella wi mu yettalas idrimen?" Ad d-inṭeq, ad d-ibeggen iman-is dagi, ad d-iɛahed belli ad s-d-ifk ayen ṭṭlaba ad tt-id-ifk i warraw-is, atni warraw, ata uxxam-is, ata tmeṭṭut-is. C'est le respect de la kabylité qui se propageait daxel tmeqbert. Ziɣ mmi-s kan. Voilà, uẓu teẓẓunt deg tmeqbert. Mi ara yemmet yiwen yeǧǧa-d aqcic, neɣ tikwal d taqcict, ad yili wuẓu, ɛla ḥsab la propriété. Surtout, mi yella yiwen yemmut baba-s, mazal jeddi-s. Xaṭer jeddi-s yezmer ad iɛiwed Faruq. Alors, jeddi-s-nni ara d-ineṭqen, ad d-yini belli atah mmi-s-agi n Ɛli, atan ẓẓiɣ-t deg umkan-is. Bac akken i leɛmum-is ur ṭṭamaɛen ara ad ruḥen ad awin lḥeqq-is. Atan yeṭṭef amkan n baba-s. Alors, taqbaylit-agi, elle se passe dans le cimetière. Tura ass-agi, tura avec Ɛǧilu-agi, la technique-agi, ẓẓut din, yemmut dinna, y a pas de réunion, d acu-t? Y a pas de Kabyle daxel n cimetière. Atah amek i ɣ-ttekksen les espaces. Wa deffir wa, wa deffir wa, alma teqqimeḍ, mu d-nḥerk ara, mu neqbil ara. Diniɣ, il n'y a pas longtemps, il y a quelque temps, yemmut-aɣ-d yiwen dagi deg Fransa, yemmut, wwin-t-in ar din, yewweḍ-d yiwen s uqendur-is deg Bab Lwad, il voulait diriger l'enterrement deg cimetière. Kada, iṣṭeffu, kada, yebda leɛyaḍ dinna, d Ṭṭalyan akka, lɣaci bdan ttqaɛidin, ḥbes, nniɣ-as a winnat, rju kan. D acu? Tiniḍ-as i wergaz-agi, xaṭi, kini usiɣ-d, aya, nniɣ-as, geffel. Aya, afa. Wala akken xemsa les jeunes, ṣṣeḥ, anɛas, ma yerna-d kra umeslay, awi-t ar deffir tewwurt. Amek ara txedmeḍ, ih? Yessusem. Nɛas nekkni dagi, kečč ad ɣ-d-isḥefḍeḍ tura amek i neṭṭlen medden. Aya, rfed iman-ik. Alors, la cosmogonie-agi, c'est quelque chose de très, très important. Mais wagi atan, c'est superficiel, ayen i wen-d-nniɣ, hein. Mais il y a des recherches sur toute la spiritualité kabyle, sur le raffinement kabyle, qui constitue un ensemble de preuves de civilisation. Taddart Umalu, lliɣ dinna, xedmeɣ zik, j'étais directeur d'un lycée, d'un collège dinna. Tella yiwet n tfamilt dinna, ḥekkun-iyi-d. Nniɣ-as ur d-tusiḍ ara kečč ad txedmeḍ. Ayen akk sɛiɣ nnafsa, nhedder. Turu tmeṭṭut-is, kada, nhedder akkagi, nniɣ-as amek dagi, ḥemmleɣ ad ɣizeɣ akkagi. Yenna-k nekkni dagi, yenna-k justement, yenna-k wala ur d-xellṣen ara, yenna-k wala reḍleɣ-d idrimen. I wacu? Yenna-k ala xaṭer dinna deg taddart, yenna-k truḥ weltma tameqqrant, yenna-k tdewwer-d akk i yixxamen-nni, yenna-k tufa snat tlawin ala ḥala ad rbunt. Yenna-k alors ma wwiɣ-d aksum i tmeṭṭut-iw sseggaɣ, ad teffeɣ rriḥa-nni. Yenna-k ilaq ad s-d-tawi ɛinut-nni daɣen cwiya. Voyez le raffinement n Leqbayel anda yewweḍ. Avant d'acheter de la viande pour sa femme, bac ad tt-isseknef, il va griller de la viande, yeẓra ad d-teffeɣ rriḥa-nni, ils se sont souciés du voisinage. Ma yella kra n tmeṭṭut qui va être gênée, neɣ yella kra n yiwen umuḍin, neɣ ad s-id-awin, ad s-id-awin. Tagi d taqbaylit. Taqbaylit, yella anwa agdud-agi i ɣ-yugaren akka, anta taɣerma-agi i ɣ-yugaren deg leqder-agi d la délicatesse akka am tagi? Ma nessaweḍ nesɛa akka am tidak-agi, des comportements comme ça. Zik-nni, tecfam-d akkit, a Ɛmi Lḥusin, ad d-iqḍu yiwen ad d-yawi aksum, ad t-iffer. Parce que tout le monde ne pouvait pas se permettre. Ur ilaq ara ad d-iɛeddi deg taddart, deg tejmaɛt, yewwi-d akka aseɛlaq deg uksum, neɣ ad d-yawi daxel n teswalt akka ad d-yawi. Xaṭi, effer kullec. Et puis daɣen, tu as intérêt, ma ur tezmireḍ ara ad d-taɣeḍ i lǧar-ik, ad tqefleḍ akk ccqayeq deg uxxam-ik, ur d-teffeɣ ara rriḥa. Tu n'as pas le droit à déranger les gens sur le plan olfactif. Neɣ tu vas susciter des envies msakit. Voilà, acḥal n dqiqa i d-yeqqimen. Voilà. Donc, tagi, c'est tout ce qui est art de vivre, cosmogonie, écologie, protection de la nature. On n'a rien appris, yeɛni. On n'a rien appris des autres civilisations. Contraire, aṭas i d-yusan, wwin ɣur-neɣ, wwin ɣur-neɣ. Ass-agi nekkni tura yeqqim-aɣ-d kan ad d-nessekfel kan, ad d-nefk i warraw-nneɣ, i wakken ad zdin lqedd, i wakken ad sɛun ccan, i wakken ma ad sen-id-iseqsi yiwen, ad s-yini d acu-t uqbayli ass-agi, ad s-d-rren akka i d-nerra akkit akkagi. Ad s-yini nekkni ɣur-neɣ, matalan, amek i nxeddem i lǧar, amek i s-nxeddem i le voisin, i kunwi akka i txeddem? Ah non, nous, on est individualiste, chacun s'enferme chez soi. Eh ben, ad s-yini nekkni, non, on s'enferme pas chez soi. Notre chez soi, c'est aussi le domicile du voisin. On s'inquiète, ad nẓer ma yehlek, ad nẓer. Et puis tura, pour votre encouragement, il y a des associations deg tmurt i ixeddmen, elles demandent de l'aide à l'extérieur. Récemment, yiwet l'association g At Mlikec uɣen-d une ambulance pour l'APC. La mairie n At Mlikec ur tesɛi ara l'ambulance de l'État. C'est les citoyens avec l'immigration, et cetera, jemɛen-d idrimen, yella yiwen n lemqam-nni Sidi Lmufeq dinna, jemɛen-d, ttasen-d ttẓurun, idrimen-nni akk i ten-xmas une association avec un compte en banque, et cetera, jemɛen-d idrimen-nni, xedmen une école de couture pour les femmes qui sortent pas dinna, tteffɣent-d, xedmen pour les analphabètes qqaren tamaziɣt, xedmen un truc, uɣen-d une ambulance pour la net, ssekcamen aman ar yexxamen akken i zemren, ass-a taddart-agi qabel taddart nniḍen, llant 14 tudrin g At Mlikec, xeddmen, ils travaillent, c'est une association qui travaille, qui construit, ma yeɣli-d yiwen uxxam fell-as ad ruḥen ad s-t-rren, des trucs. Donc il y a encore de la kabylité, mazal tella teqbaylit. Nekkni kan tura s nɛawed aẓeṭṭa s wayen yellan tura, avec tous les moyens n wass-agi. Il y a de nombreux chercheurs en Kabylie, je suis pas seul, heureusement. Nteffeɣ, nettruḥ ar tudrin, ur skiddibeɣ ara fell-awen, aql-aɣ d atmaten, nečča tixxamin-nneɣ. Attan tmeṭṭut-iw dagi ad tcehhed, kul ass tettgalla deg-i. Keččmeɣ-d ɣef ssaɛtin n yiḍ, tteffɣeɣ, ruḥ ar taddart-inna, le danger, jemɛeɣ-d, xdem taktabt, ruḥ awi-as i wihen, suffeɣ-d i wihen, nečča tixxamin, nečča lweqt-nneɣ, nettazzal ɣef teqbaylit. Alors, bla leḥya, je vous demande, quand vous trouvez, mačči fell-i kan i heddreɣ, il y a d'autres chercheurs, quand ils vont vous solliciter, ma tzemrem dagi ad txedmem un fonds pour donner une bourse pour un chercheur i yettazzalen ɣef teqbaylit, neɣ un jeune qui travaille ɣef teqbaylit, akka, c'est extra. Nekkni dihin, on n'a pas beaucoup de moyens. Et surtout, ma tella akka une bourse, yiwen yellan weḥd-s, il peut s'entourer, il peut créer un groupe. Donc, il va mettre le pied à l'étrier à d'autres, bac ad tili la transmission. Azekka tura nekk mmuteɣ, il y a personne qui va prendre en charge. Par contre, si j'ai un groupe, un groupe de recherche, un bureau anda neqqim, avec, c'est-à-dire les petits moyens financiers pour financer tout ça, on peut susciter l'émulation. Ad d-ɛanden wigad nniḍen. Ad d-ɛanden. Il se trouve que dihna, il y a un peu de déviation. Llant kra les associations i d-ittawin idrimen seg berra, mi xeddmen-ten i le programme n ddula. C'est-à-dire, ils font de la diversion. Certains, la xedmen timeɣriwin, timeɣriwin-nni clochardisées. Ma d tameɣra n Leqbayel, ad d-awin un chanteur n raï, des trucs comme ça. Et, tsemma, c'est une perte. Et en même temps, akken i qqaren deg teqbaylit, ṭṭfen miḥlal. Ṭṭfen amkan miḥlal-agi zik-nni, c'est un jeu, ad yazzel yiwen, ad yeṭṭef tazemmurt, akken i d wagi d miḥlal. Mbeɛd ad nruḥ ad nexdem tuqemca tuffra. Ad neffer, ad nurar, mbeɛd anwa ad yeṭṭfen miḥlal-nni daɣen une deuxième fois. Alors, ma ṭṭfen-ak, ḥallen miḥlal, ṭṭfen l'espace-nni primordial, ils te laissent pas travailler. Il faut des moyens conséquents. Donc, wagi, c'est juste un appel. Je vais terminer donc la cinquième dimension, elle est extrêmement importante. Et c'est là où on peut organiser immédiatement la sauvegarde. Alors, la cinquième, nniɣ udreɣ-d donc rebɛa tigejda n tgemmi-agi-nneɣ, nniɣ-d tasekla, nettat d tmeslayt, tutlayt, la langue et la littérature. Tis snat, c'est les arts du spectacle, taẓuri akken ma tella. Tis tlata, tifaskiwin, tmeɣriwin n uwitay n tyerza, les fêtes du calendrier agraire. La quatrième dimension, c'est la cosmogonie, l'écologie et les croyances en général. Et la cinquième dimension, c'est les savoir-faire économiques. Neɣ les savoir-faire de l'artisanat traditionnel. Alors, wigad-agi sont extrêmement importants, i wacu? Ala xaṭer tamusni taqdimt n zik ar Leqbayel tbubb taqbaylit. Tɛebba imeslayen n teqbaylit, un lexique, et en même temps, tɛebba daɣen des comportements. Mi ara truḥeḍ matalan ar uẓeṭṭa, aẓeṭṭa, deg mi ara d-tebdu deg taḍuṭ, deg mi ara d-taɣ tmeṭṭut yelli-s, ad tessired, dinna d'ailleurs tarda-nni n yelli-s tettili deg wasif, tiwizi, qqaren-as tiwizi, taḍuṭ deg tefsut, ma ad ilin wussan meqqrit, ad ruḥent ar wasif, ad ɣennint, ad cnunt dinna, ad ssirdent taḍuṭ, ad tt-id-rrent, yal yiwet ad tawi yelli-s-nni-ines, yelli-s n ɛsin, umbeɛd ad ten-mecḍent, ad tent-fernent, ad tent-qerdcent, ad tent-llment, ad d-ssuffɣent aḍraf, tikulal, aqerdac, et cetera. Umbeɛd ad rekbent aẓeṭṭa, tirigliwin, ifeggagen, taruka, iẓdi, imeslayen-agi akk ruḥen. Wagi d taqbaylit. Ruḥen. Iwacu? Xaṭer iruḥ uẓeṭṭa. Vous voyez, quand il y a un métier qui meurt, il y a toute une sémantique, tout un lexique qui suit. Daɣen ad iruḥ. Tura nekkni ass-agi, ur d-neqqar ara nuɣal ad netteddu s warkasen bac ad tili teqbaylit. Aha, d acu ayen yellan d imeslayen n teqbaylit-agi mazal nessen-iten. Ad ten-id-nexdem, ad ten-id-nejmeɛ, ad ten-naru, ad ten-nesseqdec deg wayen nniḍen. Taruka, c'est une furcelle s tefransist, d yiwen usɣar akka, yesɛa sin iḍudan d asawen. Ass-agi tura nezmer, on peut l'utiliser dans les systèmes binaires informatiques, c'est-à-dire taruka. Un support. C'est un support. Ad thedreḍ ɣef yiẓdi, c'est le mouvement circulaire avec une quenouille. Donc tu peux utiliser. C'est aux linguistes de faire ce travail-là. Il ne faut pas se cantonner dans les emprunts, nuɣal ur cbayli n zzit. Jmeɛ-d imeslayen-ik, err-iten-id ar teqbaylit. Nettaǧǧa ur ad ruḥen, madam sɛan anamek, sɛan asexdem n wass-a. Akka i d taqbaylit. Tura ma ad neddem daɣen-ik-id amedya nniḍen, ɣef wayen yeɛnan taqbaylit, ayen yellan matalan d taklut, neɣ ayen yellan matalan d tayerza s yizgaren, tayerza s yizgaren, que j'ai un petit groupe akka d'amis, en 2009, on avait fait une réunion dinna, justement, dans ce propos-là, on avait recensé 88 mots, 88 imeslayen i yettusexdamen deffir yizgaren. Deg uzaglu ar utemmun, deg utemmun ar tsilit, deg tsilit ar txellal, deg txellal ar tgersa, tbeɛ akk imeslayen-agi, nufa-d belli près de la moitié, a disparu, mais on peut les récupérer et les utiliser dans d'autres domaines, en architecture, en géophysique. C'est des mots vraiment d'une, comment, d'une contemporanéité, contemporain, c'est contemporain. Donc c'est des mots vraiment très modernes qu'on peut utiliser immédiatement, sans attendre un concept étranger. Donc, tigad-agi, aṭas imeslayen mazal, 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 cukkeɣ lweqt idehhem-aɣ-d. Non? Mazal cwiya? D'accord, kečč ay d-yinin, d'accord. Atni iɣilifen i ɣ-iceɣben iseggasen-agi ineggura. Amek taqbaylit ur tettmettat ara? Amek taqbaylit nezmer ad tt-id-nerr d tatrart, nezmer ad tt-id-nerr d tameslayt, d tutlayt ara yesɛun tira-ines, ara yesɛun daɣen-ik-id, ma ihwa-yawen, ad tesɛu igli, avoir un horizon, akkagi yellan zeddig, ur yesɛi ara agu, d ayen isehlen fell-aɣ, d acu kan ilaq ad nemyefk afus, ad nemyeɛqalet belli mačči la compétition politique qui est primordiale, c'est sain qu'il y ait une compétition politique, mais il faut qu'il y ait un dénominateur commun, kan lḥaǧa ara d aɣ-izdin akkit, ad ɣ-tezdi teqbaylit, ad ɣ-tezdi tmuɣli ar tutlayt-nneɣ, tmuɣli ar tikli n lejdud-nneɣ. Qqareɣ-d nekkini ɛam 12, qqareɣ-d belli ilmeẓyen ur ttqaranet ara, ne vous comparez pas horizontalement aux Français, à l'Arabe, aux Danois, aux Canadiens. Comparez-vous verticalement à vos parents, à vos ancêtres, à vos arrière-ancêtres. Est-ce que vous êtes dignes de ces gens-là? Est-ce que vous êtes dans la continuité de la lignée? Neɣ tgezmem targa n tweṭṭuft? Et taweṭṭuft, c'est très, très important. Taweṭṭuft-agi, asmi i d-tusa yemma-s n ddunit, c'est la première conseillère agricole, nettat. Taweṭṭuft i s-iṭṭfen afus, tettmal-as d acu i d-imɣan, d acu. Et nekkni s Leqbayel, teqqim-aɣ-d yiwet lɛada, mi ara nečč tiyedrin, nruḥ ad nekkes tiyedrin deg lexla, ad nesseqcer, ad nesseqcer, ad neǧǧ tlata rebɛa, neqqar-as d lḥeqq ubeɛɛuc. Daɣen asmi ara nmagger tafsut, nettawi seksu-nni d-iqqimen deg wučči-nni akkit, nettawi-t anda llan iweḍfen, nesrusu-yasen-t lḥeqq ubeɛɛuc. Donc, il y a de quoi réfléchir, il y a de quoi travailler. Annar i ɣ-ittrajun meqqer, tayuga i s ad nesserwet teɛya. Akka, ilaq ad nɛawed tiyugiwin, ad nesserwet akken iwqem, ad nekkes lḥebb, ad nwexxer akerfa, ad nemyeɛqalet. Tanemmirt-nwen imi d-tesmuzgem. Tanemmirt, tanemmirt a Racid, aṭas n lecɣal, ad taruɣ, ad taruɣ, ur lḥiqeɣ ara. Tewwiḍ-tt-id ssaɛa swaswa, attan d 4. Safi mazal nefṣ n ssaɛa i yisteqsiyen. Ad neǧǧ nefṣ n ssaɛa nniḍen, neɣ 20 dqayeq i la vente dédicace, ma yebɣa. Ah oui, ah oui, adlis-agi n 5 dqayeq. Lakk 5 dqayeq taneggarut, ad nxedem les photos akken nxeddem zik. Akken i ilaq. Akken ilaq. Tura win yebɣan ad d-yesteqsi, ad bduɣ ismawen. Hata Kamal d yiwen. Yella wayeḍ, neɣ ad nezwir di Kamal? Azedma Kamal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Racid, imeslayen-ik weznen mliḥ mliḥ, nekk ḥemmleɣ wid yettmeslayen, ttawin-aɣ-d akkagi ayen yellan, mačči d axerref neɣ d tirga ad d-yettawi, neɣ d ayen iṭamaɛ wul-is. Nekk ḥemmleɣ wid yettmeslayen, ttawin-d ayen yellan, ma yella ixuṣ ad d-yini ixuṣ waya, ma yella d adakinu nezmer ad t-id-nawi. Ihi awal-ik ass-agi ɣef teqbaylit. Yuɣ lḥal yebda-d Lḥusin awal, ak-yeqqar amek i nezmer ad nessudem, comment décrire un Kabyle. Aha, aru-yi-d neɣ sneɛ-iyi-d aqbayli amek. Nekkini ak-iniɣ at lḥaǧa, awal-agi aqbayli imerret-iyi cwiya. Ayɣer? Aṭas i nqeddec ar deg lḥebs n Leqbayel, ad t-rreɣ entre guillemets taswiɛt-agi aqbayli-agi, lameɛna ttwaliɣ wiyaḍ sɛan ismawen. Tura ad d-ikker umacaɣ, isem iman-is Kal Tamacaɣt, wid yettmeslayen tamacaɣt. Lameɛna ulac wayeḍ i s-yefkan isem. Nekni d wiyaḍ i ɣ-yefkan isem. Nnan-aɣ kunwi d Leqbayel. Ihi, icba-yi Rebbi, keččini aṭas akka i ten-teɣriḍ, yeɛni ttasmeɣ fell-ak, xaṭer ur d-kkireɣ ara di taddart, neɣ ur d-kkireɣ ara gar, ama d-iniɣ gar Leqbayel, amek i tɛicem kunwi. Kkreɣ deg uɣerbaz, sya d afransi, sya d afransi, sya d afransi, ala le directeur i yellan d aqbayli, u yeɛni ur yewwi ara, ur wakud ad ẓren akka tessnem irkelli, ttasmeɣ aṭas, aṭas. Tura dayen icebba Rebbi, uẓeɣ mliḥ di leɛmer, ur cikkeɣ ara ad izmireɣ ad uɣaleɣ ɣer deffir, ad d-kkreɣ am akka d-kkrem, ad issineɣ akk am akka tessnem. Ihi nekk awal-agi n teqbayli imerret-iyi. Nekkini bɣiɣ ad d-afeɣ isem, yeɛni ɛla ḥsab tmuɣli-inek, ma tzemreḍ ad ɣ-d-teldiḍ abrid, ad ɣ-d-tefkeḍ tikti tamezwarut, ad ɣ-d-tefkeḍ ixef n umrar, ad ɣ-issiwḍen ahat ad nuɣal ad d-nini nekkni d ṣṣeḥ semman-aɣ zik Leqbayel, lameɛna nekkni ha-t-an d acu. Ahat ad d-nini d kel taqbayli, neɣ tamaziɣt n udrar, neɣ ẓer, ma ad iruḥ wawal-agi Leqbayel. Ma tfehmeḍ-iyi-d awal-iw, neɣ mačči s-d-iɛawed akken nniḍen? Ah, fehmeɣ. Nnumeɣ ara ttɛawaden-iyi. Aṭas ḍulyeɣ deg wawal, nekkini ur d-qqareɣ awal alamma ḥkiɣ-d. Ad nezwir di yiwet-agi, neɣ llan win yebɣan ad iseqsi nniḍen bac ad tent-yaru ɣef ubrid? Yiwen, yiwen, ruḥ kan yiwen, yiwen, ruḥ. Acu ak-id-iniɣ tura, tikkelt tamenzut i d-seqsan akka yiwen amek, xaṭer wagi d ayen yellan deg umezruy, yeẓẓa mliḥ. Bac ad tqelɛeḍ, ilaq ad d-tefkeḍ, yeɛni yiwen umeslay, yiwen wawal ara yeṭṭfen amkan-agi, ad yeffeɣ, ad yeččar mliḥ amkan-nni. En même temps, il va subir ce qu'on appelle le processus d'acceptabilité. Ma tḍeggreḍ ameslay-agi ar daxel n wegdud-agi n Leqbayel, ilaq ara ad t-rren de côté. Am akka tura nxeddem tamaziɣt, matalan, deg tesdawit, l'université, il y a des propositions de mots qui sont utilisées intramuros, daxel l'université. Mi ara d-iffeɣ kan ar ssuq, ar tzeqqa, ar ubrid, ar ugraw akkagi iwessiɛen, ini yemmet umeslay-nni, yezmer ad iẓẓu. Tafeḍ abiṭun, ur ara. Donc, c'est une très bonne idée. Ce que je pourrais faire, nekkini zemreɣ ad répondre akka, j'ai pas de net. Bon, à partir d'Imaziɣen, Imaziɣen, c'est important, c'est un mot lɛali-t, Amaziɣ, Amaziɣ, peut-être akk ad ten-composer, Imaziɣen n Ǧerǧer, Imaziɣen n Udrar, neɣ un truc comme ça, peut-être que ça va enfanter par contraction un mot, akkagi, à terme, à terme. Mais c'est une bonne idée de lancer le débat-agi. Le débat-agi, il y aura des propositions qui vont certainement être les unes plus heureuses que les autres. Il y a des idées qui vont tomber, llant tidak nniḍen ay yeẓẓul. C'est intéressant. Mais akka zdat-k akka bac ad k-d-iniɣ, mais alors l'idée, la première idée, la méthode i xeddmeɣ nekki, elle est infaillible, c'est la collégialité. Yiwen weḥd-s yettbumbi-d uqerruy-is deg lḥiḍ. Donc, d acu ara txedmeḍ? Ma tesɛiḍ akka tikti akka am tagi, ḍegger-itt-id. Asmi xedmeɣ la maison d'édition, j'ai sollicité le réseau Facebook. Voilà, là, je vais faire une maison d'édition, fket-iyi-d isem. Amek ara s-nsemmi? Nniɣ-as ilaq ameslay-nni, ilaq ad d-yettiqi d taqbaylit akka. Voilà. D acu l'objectif? Voilà, l'objectif, c'est l'universalité, l'évasion, la lecture, et cetera. Nufa-d Afriwen. Axxam Afriwen, axxam usizreg Afriwen, ifer, deg-s d ifer, c'est le voyage, c'est les ailes de l'oiseau, deg-s iferrawen, la feuille de l'arbre qui tombe et qui symbolise la végétation, le retour de l'année, et cetera. On a adopté démocratiquement sur le réseau virtuel des centaines de personnes qui ont envoyé. Il a participé. Mačči d kečč i t-id-yufan. Mačči akka demande. Voilà, donc, yal yiwen yefka-d, je me rappelle, c'est l'artiste Ismaël Metmati qui m'a proposé Afriwen-agi, merci. Ben, je l'ai soumis daɣen, Afriwen, je l'ai soumis à débat. Et les gens ont dit c'est formidable, lɛali. Rnan-d akka kra n yismawen, mais umbeɛd après on est passé au logo. D acu i ilaqen, ma d aẓerẓur, neɣ ad nexdem, neɣ d ayamun, neɣ acu. Et c'est bien, c'est parti. Donc tagi Leqbayel, lukan on va la soumettre à débat. Gal ay atmaten, acḥal tayagi neɣ Leqbayel-agi tamezwarut, les musulmans, neɣ les islamistes, qu'est-ce qu'ils disent? Nniɣ-ak Lqabail. Iwacu? Lxaṭer ar waɛraben zik dihin akkin. Kra n win ur yesɛin ara laṣel, Kra n win i irufzen ad ikcem ddaw la protection de la nouvelle religion, semman-as lqabail, ur sen-ttaken ara, nutni d at leflani, nutni toujours c'est la tribu n flan flan, la tribu, sɛan ismawen propres, des noms propres. Wigad ur bɣin ara, ḍeggren-ten ar din lqabail. Asmi d-wwḍen nekni ar l'Afrique du Nord, xedmen-aɣ deux consonances. Tamezwarut d lqabail, parce qu'on a refusé. Donc c'est des gens ur sen-nettak ara isem. Am akken ur sɛiḍ ara laṣel, c'est une bâtardise, bac il va te diminuer. Umbeɛd, ufan-as-d ttawil, yenna-ak qeblen, qeblen l'islam. Asmi kecmen Leqbayel progressivement l'islam, ǧǧan-asen le mot n lqabail, لماذا؟ لأنه قبل الدين الجديد. Akka i t-id-ttaken. Donc, dans les cas, tu es perdant, hein, dans tous les cas. Toujours txesreḍ. Voilà, deuxième. Alors, wis sin d Ṭariq, mbeɛd nekk ur asmi dagi, mačči d profiter, zwar d Ṭariq, ma la wi yellan ad t-rnuɣ tura xir. Ḥesni, oui. Yella wi yellan nniḍen? Karim. عندك أفضل. Ruḥ, ruḥ a Ṭariq. Tanemmirt, Mass Msir, ɣef leqdic-ik. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef teqbaylit, leqdic ɣef teqbaylit daxel deg udabu amesbaṭli akka n Lezzayer. Ad d-uɣaleɣ ad d-nniɣ la chaîne 2. La chaîne 2 tella seddaw n Boumediene, anda yella, c'était une dictature, ahat kter n tagi yellan tura. Lameɛna, imezwura zemren qedcen daxel la chaîne 2, ḥala mi ssawḍen ahat d nuhni i d-iḥyan ccna ass-agi, widak akk i d-yeffɣen syenna. C'est ça qui a fait que la chanson kabyle a survécu. Ass-a, ma ass-agi tella la télévision, tella HCA-nni, le département HCA, et aṭas ahat n tewwura i yellin ɣef teqbaylit, lameɛna nwala tura ur kcimen ara Leqbayel, am akken kecmen ɣer la chaîne 2, ur kcimen ara ad awin, disons, saisir cette opportunité pour peut-être amener yagi akk le patrimoine-agi, les cinq dimensions, les amener de l'avant à l'intérieur d'un système qui est autant à l'intérieur d'une dictature. Ẓer acu tettxemmimeḍ ɣef lecɣal-agi, amek imezwura-nni, xas akkenni wwin, qedcen, alors que tura, c'est, ẓer ma tfehmeḍ-iyi. Fehmeɣ-k-id mliḥ. Acu d Alors, ça, il faut contextualiser les choses. C'est-à-dire, c'est une vision par rapport à la chaîne 2 sous la colonisation française. Elle était dans une dynamique et une vitesse initiale. Boumediene et compagnie, ils l'ont laissé rouler avec son énergie cinétique, comme une bille. Elle va rouler tant que c'est la pente. Mbeɛd ad ternu cwiṭ d luḍa, mbeɛd ad tt-id-imager kan usawen, ad teḥbes. Akka. C'est ce qui s'est passé pour la chaîne 2. La chaîne 2, la preuve d acu, asmi la chaîne 2 tuɣal tekcem au ralenti, bdan ssekcamen-as le protectionnisme arabiste sur la chaîne 2. Bdan tteffɣen-d Leqbayel qui voulaient voler de leurs propres ailes, ils ont été sanctionnés à l'international, positivement. Prends le cas n Yidir, le cas n widak i d-yeffɣen ar berra, Jamal Allam et compagnie, ce ne sont pas les enfants de la chaîne 2. Ça, c'est la deuxième époque. Ce sont des gens qui se sont faits tout seuls. Deg berra. Ils ont eu une audience internationale parce qu'il y a des Kabyles un peu partout. Et puis, dans l'équipe, ceux qui produisaient étaient de qualité. Moi, qui je connais un peu l'histoire, مثلا, Baba Inouva, ça a duré 2 ans bac i d-teffeɣ la chanson. Kra din akk d aqerraɛ. Ma akka Ɛli Unageṭṭum daxel n rruḍa-inek, bac ur tetteddu ara. Donc, c'est un peu complexe comme truc. Mais tura, akka, ass-a n wass-a, par exemple, anda i telḥeq ass-a la chaîne 2, xedmen-as la diversification, tuɣal teqbaylit tura, elle représente un quart daxel la chaîne 2. Zik d taqbaylit akk. Tura la chaîne 2 avec le même volume horaire, elle est partagée gar temẓabit, tacenwit, tacawit, taqbaylit. Oui. Donc, ay iɛeddan ma tesɛiḍ un volume de création n teqbaylit n 4 swayeɛ, ass-a tuɣal-ak d ssaɛa kan. Deg ssaɛa-nni, f acu ad d-temmeslayeḍ deg la chaîne 2, ad d-temmeslayeḍ f ddiyana d la religion d lfutbol. Et la religion d lfutbol tura d one, two, three. One, two, three, viva l'Algérie, t-id-nnan s teqbaylit. Yiwen, sin, tlata, daxel, Lezzayer teḥya, teḥya. Ça a l'air dit. Donc ça périclite en ce moment. Nekk ad k-d-iniɣ, c'est d'ailleurs ma position, les gens du HCA, je les taquine, c'est des amis, et cetera. Qqareɣ-asen kunwi, HCA, haute couture amaziɣ. Nniɣ-as d ma haute couture, tettxiḍi. Mačči d le haut commissariat, d'abord le mot commissariat-agi ur t-ḥemmleɣ ara, ça rappelle la police, et cetera. Alors, HCA xeddmen de façon, d ayen i ssnen, yeɛni xeddmen, ad ten-iɛin Rebbi, mais xeddmen de façon élitiste. Ils travaillent pour la constitution d'une élite qui est la devanture, neɣ l'enjoliveur, soi-disant linguistique du système dictatorial militaire algérien. Yettusemma ttekkin deg ssebɣa-nni n berra. Mi ara d-ṭṭilen akka les peuples nniḍen, ah oui, mais l'Algérie, les langues autochtones, elles sont là, elles sont à l'université, elles sont à l'école. Mais quand tu rentres dans la réalité, ad tafeḍ ulac. Ad tafeḍ ulac, il n'y a pas grand-chose. Je te signale que l'année passée, ɛerḍen-iyi-d l'HCA à Alger pour donner la même conférence dont je parle, sur le patrimoine culturel immatériel. Et dans tout le HCA, il n'y a pas une seule personne qui travaille sur la thématique-agi qui est centrale. Yiwen ur ixeddem ara fell-as. Xeddmen ɣef wayen nniḍen. Xeddmen ce qui est quasiment marginal. Depuis, j'ai, nekk la k-d-iniɣ, ɛawneɣ-ten. Ɛawneɣ-ten i wacu? Parce que ur qḍiɛeɣ ara, je coupe pas en condamnant, ad iniɣ l'HCA-agi dayen. Peut-être que il y aura daxel-nni des gens qui vont un peu se révolter, qui vont avoir peut-être les moyens institutionnels pour travailler, même en marge, même s tuffra. Yesɛa cwiya lbiru, yesɛa l'ordinateur, yesɛa, yezmer ad ixdem. Ama, donc, ma i d-ɛerḍen, ɛerḍen-iyi-d ar Lbwira, j'ai travaillé pour le colloque sur la toponymie. Gwazen tout un travail. D'ailleurs, il y avait Ali Sayed, on était ensemble. Ɛerḍen-iyi-d à Batna, ɛerḍen-iyi ar Bgayet, c'est très courant, chaque fois qu'ils font un truc, j'y vais, ttruḥuɣ. Mais vous pouvez demander. Ad d-taweḍ lweqt-nni n lmakla, ad azzlen akkit restaurant, ad mseggaren akkit amdan-nnes anida, nniɣ-as nekkini tɛerḍem-iyi-d pour vous donner, ad awen-d-fkeɣ asarag, fkiɣ-awen-t-id. Aya, bqa ɛla xir. J'ai fait mon devoir, berka-yi. Mais le HCA, et c'est une problématique, vous pouvez élargir, hein, ce que actuellement nous appelons, nous désignons avec dérision par les Kabyles de service. Les Kabyles de service, ils sont à l'intérieur, et cetera, qeddcen. Parfois, le mot service, on peut se poser la question, ils sont au service de qui? Zemren ad ilin au service-nneɣ nekkni, qui sont à l'extérieur. Je vais oser un parallèle peut-être un peu blessant. Ça va être nos Kabyles de service. Voilà. On aimerait bien qu'ils soient nos Kabyles de service et pas les Kabyles de service des autres. Et deg lgirra-nni, Krim Belqasem, quand il a pris le maquis, il avait pas d'armes. Acu yexdem? Yessekcem 800 personnes à l'armée française. Yefka-yasen l'ordre, yenna-yas ad xedmem ttedrib, ad xedmem la formation aux armes, asmi ara awen-d-sefreɣ, ad d-tawim leslaḥ-nni, ad d-truḥem ar wedrar. C'est ce qui s'est passé. L'oiseau bleu. L'affaire l'oiseau bleu. C'est ce qu'il a fait. Il a donné un coup incroyable. Il a utilisé l'entrisme. Mais parce que le cerveau était dehors. Tura l'HCA-agi, lukan on va arriver, nekkni, ad nesɛu une entité intellectuelle indépendante deg berra qui va leur mettre la main ad xedmen, ad xedmen ar berra, ce serait intéressant. Mais akka i ttdewwiren akkagi en roue libre, ça donne pas grand-chose. Ils sont dans la justification et dans l'embellissement du régime. Am les partis démocrates nneɣ dihin, ma ilit les élections. Ad kkin, qui est-ce qui tire profit? Ad sen-fken kra imukan, le quota, et cetera, ad sɛun les députés, mais anwi i irebḥen? C'est le système i irebḥen. Xedmen-as un enjolivage, ils lui ont donné des couleurs démocratiques. Am akken yiwen yeḍɛef d awraɣ, ad s-tefkeḍ sin ibiftaken, ad uɣalen leḥnak-is d izeggaɣen. Bon, normalement d nekkini. Safi, asteqsi-inu yeshel. Tura, nenna-d belli taqbaylit, langue et identité sont en danger. Yella, aql-aɣ ad nessexdam akk tura ce qu'on appelle les espaces virtuels, Facebook, Twitter, wiyaḍ. Llant tmeslayin yugaden. Mačči meḥsub ala taqbaylit, llant tmeslayin ara ak-yeqqaren, atan taglizit teṭṭef akk amkan, timeslayin-nneɣ ad ttwexxirent. Dagi di Lkanada, ugaden ɣef trumit. Anda nniḍen, aɛraben mazal ur ugaden ara. Ur ẓriɣ ara. Ur ttagaden ara. Ur ttagaden ara. Ma d anda nniḍen, ttmeslayen akk medden, qqaren-as awfan tameslayt-nneɣ ad tili d espace virtuel. Et l'identité. Tura keččini amek i tettwaliḍ taqbaylit, identité et langue, est-ce qu'elle va bénéficier de ces espaces virtuels ? Si oui, comment ? Ou est-ce qu'elle va être victime encore d'un nouveau système, d'un nouveau médium ? I wacu? Quelle question, tesɣerqeḍ-iyi dagi, amek ara xedmeɣ? Ad nɛeddi ɣer tiyiḍ, ad nɛeddi. I d takyin timecṭaḥ. Ur ẓriɣ zemreɣ ad meqqren neɣ acu. Acu ak-d-iniɣ? D'abord, le point concret. Ya lukan mačči d Facebook, réseau social, ur tili ara da. Voilà. C'est très important. Ya lukan mačči d Facebook, ur ttemliliɣ ara, ur teẓẓarem ara d acu i xeddmeɣ. Nekki tura, j'ai une visibilité grâce aux réseaux sociaux. Akken bɣun xedmen, ttqerriɛen-iyi, je vous cache pas. Ruḥeɣ ar taddart, parfois, ad afeɣ dinna amennuɣ, ur k-ttaǧǧan ad txedmeḍ la, acḥal tikkal i coupin trisiti. Pour ça que j'ai, i d-teɣli la problématique-agi de se libérer, de se délivrer. Si, par exemple, une salle ad txedmeḍ akka am tagi, ad k-coupin trisiti. Mais lukan sɛiɣ un panneau solaire, ur yettcoupin rien du tout. Dagi. Voilà, tura ttawiɣ deg ṭumubil-iw. Ad awḍeɣ ar din, ad branchiɣ. Nexdem isaragen deg uzal. Deg uzal, ma yili tafukt. Akken, ya. Mi deg uzal da, ilaq-as ad ḥebsen medden ur xeddmen ara. Da, undin akkit. Donc, comme réponse, je crois que chaque temps a ses moyens et ses outils. Ad tedduḍ d lweqt. Ad tedduḍ d lweqt-ik. Akken yella lweqt, ad tedduḍ yid-s. D acu, mi ara tedduḍ d lweqt, ad neddukel tura yiwen, nekk d yiwen, ad s-ṭṭfeɣ afus, isem-is lweqt. Netta ur yettlaẓ, ur yettfad, ur ttqerḥent tgecrar-is, ur yettezzi leɛqel-is, iteddu. Inamovible, rien, aucun souci. Nekki, mi ara dduɣ yid-s, ilaq ad awiɣ aɛwin. Aɛwin-nni, c'est mon authenticité. Ad kecmeɣ sur les réseaux sociaux, je vais utiliser l'internet, ad kecmeɣ sur le virtuel, ad iliɣ, mais ad kecmeɣ s teqbaylit. Ur kecmeɣ ara.